א גוט מארגן, א גוטן ערב שבת קודש, פרשת ראה, שולץ, טאראספ, שווייץ, דא אין זעלבן זעלבן הויז ווי צדיקים, די בריסקער רב און גרויסע צדיקים זענען געווען דא, און דער רבי זכרונו לברכה האט געפראוועט כ ו אב 20 יאר פאר די פטירה דא אין טאראספ אין שולץ, און מ'האט נעכטן פארציילט שיינע מעשות פונעם רעבן, איין מעשה וועל איך איבער פארציילן יעצט דא פאר די אידישע, פאר די אידן וואס הערן צו איבעראל, ווייל ס'איז א מורא'דיגע מעשה, איך האלט אז ס'איז א, ס'איז א לימוד, ס'איז א שטארקע לימוד וואס מ'דארף עס מיטנעמען. מ'האט מיך אמאל געבעטן, איינער פון די סקווערע מוסדות, זיי זענען געפארן אויף מקומות הקדושים, און זיי האבן, די בחורים האבן אזא hotline צווישן זיך, איך ווייס אפילו נישט צו די מוסדות האבן געוואוסט דערפון, אבער די בחורים האבן צווישן זיך, נעכטן האט מיך איינער געוויזן אויך אז די בחורים האבן א chat וואס איך האב נישט געוואוסט עקזיסט אפילו, פון איבער 450, ווער האט מיך איינער געוויזן? 450 members דארטן וואס זיי הערן צו די שיעור. ס'איז עפעס א Google chat, איך ווייס אזא מין זאך. איך האב נישט געוואוסט וועגן דעם, ווייל at one point, ווייסט אונזער עידזש איז מען אויך, אונז זעמיר אביסל, אונז זעמיר שוין די פארגעשריטענע. אבער at one point, איז וואס איז דאס? קום הער, קום הער, ווייז פאר זיידי וויאזוי מאכט מען דא. און דא האלט מען אונז ביי די cut-off. so דער אייניקל, דער דער בחור'ל ווייזט מיך, קוק אן, 450 בחורים וואס האבן flip phones, האלטן מיט דיין שיעור. ווי אזוי דאס גייט, זיי זאגן פארן עולם אז ס'איז דא פילטער, איך ווייס נישט. okay. אבער אז מ'לערנט די שיעור דאך איז הייליג, קודש קדשים. so welcome פאר די אלע 450 בחורים, 480 אדער 450, כ'דענק שוין נישט. וויאזוי הייסט עס, Google chat? ס'האט אמאל געהייסן, אה דו ווייסט אויך נישט, ביסט שוין אויך צו אלט פאר דעם. איינער האט מיך עס געוויזן דא נעכטן. Google chat, יא. so איך האב נישט געוואוסט אז עקזיסט אז עפעס איינער נעמט די שיעור און לייגט עס ארויף יעדן טאג דארטן. ניין, ווען ער קומט צו ער זאגט מיר פארוואס די chat איז נישט געווארן updated די לעצטע צוויי טעג. זאג איך וועלכע chat? דאס הייסט די WhatsApp chat קומט דאך ארויס יעדן טאג פרישע. ניין, די לעצטע צוויי טעג איז נישט געווארן updated. און ער ווייזט מיך. זאג איך וואס איז דאס? וועלכע מוסדות זענען דאס? 400, אדער 450 אדער 480. וועלכע ישיבה? קענסט מיך, זאג, ווייז מיך א מגיד שיעור וואס האט 480 בחורים אין א כיתה, וואס זיי ווייסן נישט אפילו די כיתה עקזיסט. ברוך השם, די מוסדות וואקסן, ס'בליעט איבעראל. און נאכדעם געווען א איד וואס איז געווען דא די ערשטע האלב פון די פאריגע וואך, און ער זאגט אז ער האט איינער וואס מאכט websites, און ער גייט, ער גייט מארגן זיין, איך האב יעצט ביזדערווייל אזא, אזוי ווי א ביזנעס קארטל וואס האט 15 מוסדות אויף דעם, but ער גייט עס אריינלייגן מיט שם אויסארבעטן אז די עולם ווער ס'וויל קען האבן א צוטריט מ'קען עס מיטהאלטן. שוין, אבער וואס זאל איך פארציילן? אה. so, ווען דער רבי איז דא געווען, איז האט זיך געטוען א זאך, דער רבי איז געווען דא אויף אויף אפרי, געווען אויפן וועג פון ארץ ישראל, געסטאפט אין וועניס, און פון וועניס האט ער גענומען א train קיין מילאן, פון מילאן, אויף וואס צו האקן די טירן? פון מילאן איז שכוח, האט ער גענומען א באן אראפ קיין קיין שולץ דא, און די עולם האט געהערט אז די רבי איז דא, האט מען זיך אויפגעהויבן פון לאנדאן, בחורים פון ישיבה פון לאנדאן, פון ווי הייסט עס נאר, פון אנטווערפן, פון די שווייץ, פון איבעראל איז מען געקומען צו לויפן אהער צו זיין אויף שבת. די האטעל ווי אונז זעמיר יעצט, איז שוין נאך פון די צייטן פון צאנזער רב. ווען מ'האט געבויט, ווען מ'האט געענדיגט בויען די האטעל, 12 יאר שפעטער איז צאנזער רב אוועק. just to give you perspective. עס איז דא געווען מלכים און שרים און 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 גרויסע הערן אין די גוי'אישע וועלט וואס זענען געווען דא, און להבדיל, ווי זאגט מען להבדיל? להבדיל, איז אויך געווען דא מלכים אידישע קעניגן, מה מלכי רבנים, גרויסע חשוב'ע רבנים, דער בריסקער רב, ס'דא א picture, האב איך נעכטן באקומען א picture, ווי בריסקער רב שפאצירט אינדרויסן פון די באנהויף דא אין אין שולץ, מ'וועט שוין שפעטער וועל איך ארום גיין כאפן א בילד און זען צו מ'קען עס משלב זיין. so איינער האט מיך געשיקט א א beautiful א beautiful באשרייבונג פון די בריסקער רב, נישט פון בריסקער רב, פון די גבאי וואס די רבי האט געהאט דעמאלטס, ער האט געהייסן מאיר ליפשיץ, ער לעבט נאך, מאיר ליפשיץ, זאל מאריך ימים זיין, איך מיין ער וואוינט אין בארא פארק, ער איז געווען גבאי דעמאלטס ביים רבי'ן, ס'איז געווען רבי עזריאל געקומען, רבי עזריאל גליק, אינמיטן האט ער באקומען א א message פון דערהיים, קום אהיים, דארפסט האבן א קינדער. און רבי יאסל האט געזאגט, ניין, בלייב נאך דא, דארף איך שוין נישט קיין דאקטער. בקיצור, עס האט זיך געטון אהין און הער, דער רבי האט געזאגט אז ער זאל גיין אהיים גיין. איז מאיר ליפשיץ געווען דא מיט נאך איינער וואס האבן care גענומען גאנצע צייט, און פארציילט אז די שמועסן וואס ער האט געהאט מיטן רעבן דא שפאצירנדיג דא ביים ביי די אין. river, זעהן דא באלד, די הערסט די טייך אין די background? די רבי שפאצירט ארויף און אראפ, דאס האט ער קיינמאל נישט פארגעסן, עס איז פארשריבן טאקע און ס'ליגט, עס איז באשריבן, דאס האט ער מיך האט מיך געוויזן דארטן. ס'איז געווען א מורא'דיגע שמועסן, און און דאס האב איך געזאגט נעכטן אלס א משל, אז ווען המלך בשדה, קענסטו approach, די רבי איז מער approachable, די מלך איז מער approachable, ווען ער שפאצירט יעצט, איז יעצט אויף vacation, מען שפאצירט, קענסטו פרעגן דעמאלטס קשיות וואס אינדערהיים וואלסטו דיך נישט געוואגט צו פרעגן. אזוי האט ער געהאט ארויסגענומען באקומען זייער אסאך שיינע זאכן פונעם רעבן דעמאלטס. תפלה פארציילט א מעשה אז אז די גארליצער רב האט געזאגט אמאל אז ווען מ'קען ארויסגעבן א book פון די צדיקים פון אלע אומגעלונגענע מופתים וואלט עס געווען סאך א גרעסערע ספר. האט דער רבי זיך צושמייכלט, דער רבי זאגט איך אליינס האב איך אויך אמאל געהאט א אומגעלונגענע מופת. האט דער רבי פארציילט ס'איז געווען א איד איז געקומען אמאל צו אים פאר ברית, נאך אינדערהיים אין קראלע, און ער געפרעגט דעם רעבן וואס ער נאמען זאל געבן פארן קינד. דער רבי זאגט יקותיאל יהודה. יקותיאל יהודה בן? זאגט דער איד, יקותיאל יהודה. ער האט אויך געהייסן יקותיאל יהודה, דער טאטע. דאס איז געווען א אומגעלונגענע מופת. עס איז נישט געלונגען. על כל פנים, דארטן פארציילט ער זייער שיינע זאכן. איך האב נאכנישט אלעס דורכגעליינט, אבער דורכאויס שבת, מיט שם וועל איך ליינען, וועל איך share ן מיטן עולם. אין איין מעשה האט ער פארציילט, ס'איז געווען ערב שבת ראה, אזוי ווי יעצט, און דער רבי האט געהערט עס קומען נאך און נאך געסט, האט ער מורא געהאט ס'וועט נישט זיין גענוג חלות פארן עולם, האט געפרעגט דעם עולם צו מ'קען אפשר אהערשטעלן ס'זאל זיין חלות, נה ווי גייט מען, מ'דארף באקן הונדערט חלות בילקעלעך אין א קליינעם אויוון קען מען נישט, איז מען געגאנגען דא אין טאראס האט מען געטראפן א bakery, מ'דארף זוכן דעם bakery אויכעט, און מאכן א מקום ווי מ'גייט קויפן, כ'געדענק איך בין אמאל געווען מיט מיין טאטן אין צאנז, אין צאנז איז געווען די מעשה פון צאנזער רב, האט געזען איז געווען עפעס א עלטערע פרוי אין די market וואס האט פרובירט צו קויפן עפעלעך, קיינער נישט געקויפט קיין עפעלעך, יא מחושן צו זינגט ווער וויל קויפן עפעלעך, איינער פרישע עפעלעך, קיינער נישט געקויפט, איז געווארן פארשימלט, האט שוין ווייטער קיינער זיכער נישט געקויפט, און זי איז געבליבן מיט די סחורה און קיינער, איז צאנזער רב ארויסגעגאנגען דעמאלטס און געזאגט ווער וויל קויפן עפעלעך, פיינע עפעלעך, צאנזער רב פארקויפט עפעלעך, יעדער איז געקומען נישט קיין חילוק, נישט געקוקט צו די עפל האט א בלאט פלעק צו נישט, מען האט געכאפט דעם עפל און די עולם איז געווען ממש א עפל פון צאנזער רב. האט מיין טאטע פארציילט די מעשה אמאל אין צאנז, ווען ס'איז געווען א market דארטן און מ'האט פארקויפט עפעלעך, און די גאנצע עולם וואס איז געווען מיט אים איז געגאנגען לויפן קויפן עפעלעך, ס'איז צאנזער עפעלעך, אז צאנזער רב האט אמאל פארקויפט עפעלעך דא, איז so די bakery דארף מען טרעפן אויכעט. ס'איז אריין אין די bakery, און זיי האבן געצאלט אפאר פראנק, און געזאגט, לאזט מיך דא אריינקומען דא פרייטאג צופרי, און איבערנעמען פאר אפאר שעה די bakery, זיי האבן גע'כשר'ט דעם אויוון און אפאר פרויען פון די וואס זענען געווען דא צו גאסט האבן צוזאמגעקנעטן א טייג, א גרויסן טייגל, און מ'האט געשטעלט בילקעס, און די staff פון דארטן האבן צוגעהאלפן, און זיי האבן אויסגעשטעלט די אלע בילקעס אויף די בעקעלעך. באמערקט ער וויאזוי זיי לייגן עפעס א פעטנס אויף די, ס'זאל נישט צוקלעבט ווערן. יא, היינט spray ט מען א spray אדער דאס, נישט קיין spray, דעמאלטס איז שמירט עפעס א פעטנס. האט געפרעגט וואס איז דאס? און זיי האבן געענטפערט, אבער די אונזערע היימישע האבן נישט פארשטאנען וואס זיי האבן געזאגט, אבער זיי האבן זיך אנגעהויבן דערשרעקן, אז פעטנס דארף מען אבאכט געבן, ווייל ס'איז דא אמאל פלעצער, למשל אין איטאליע, איז דא פלעצער וואס זיי לייגן strutto, strutto איז חזיר פעטנס, ס'איז דא פלעצער וואס מען לייגט margarine, דאס איז פיין, ס'איז דא פלעצער וואס מען לייגט פוטער, די פראבלעם איז וועגן צוויי פראבלעמען, איינס איז אז ס'איז מילכיגס און דו גייסט עס עסן מיט א פליישיגע סעודה, און נאכדעם איז דא עפעס א issue וועגן וועגן מילכיגס. הגם פוטער איז נישט אזוי ווי רעגולער מילך, ווייל פוטער איז דא, כ'מיין ס'דא א תשובה פון, כ'ווייס נישט רבי עובדיה יוסף צו איינער פון די פוסקים פון אז פוטער קען מען נאר מאכן פון קיען. so אויב ביסטו אמאל געשטראנדעט ערגעץ, און ס'איז האסט נישט ממש פוטער, איז נישט דא קיין question אז עס איז פון א אנדערע פלאץ, האב איך אמאל געליינט. על כל פנים, so דא האבן זיי מורא געהאט וואס גייט פאר, זיי האבן געזאגט ניין ס'איז נישט קיין פוטער, האבן זיי געזאגט דאס איז פון פעטנס פון א פון א בהמה, זיי האבן נישט געקענט בהמה, בהמה, חיה, חיה, נישט געוואוסט וואס, ס'דא ווערטער וואס אפילו ס'איז אין אידיש, איז עס נישט קיין אידיש, נישט קיין דויטש. נישט געמאכט פון פעיראוס, פון פייראוס. נישט געוואוסט וואס. קיצור זיי האבן געענטפערט אז ס'איז א שטאנגל געמאכט פון פלאכן בוצעס. דאס האבן זיי שוין נישט געוואוסט וואס ס'מיינט. האבן זיי זיך געשטעלט, בקיצור איינער האט פעסטגעשטעלט דעמאלטס אז ס'זעט אויס ס'קומט פון א herb, פון א natural דאס, but ס'איז נישט געווען גענוג פאר זיי. האט פארציילט ער האט גענומען א טעקסי שנעל פון די bakery געלאפן אהין צום רעבן פרעגן דעם רעבן וואס צו טון, האט דער רבי געזאגט אויב מען ווייסט נישט קלאר וואס דאס איז זאל מען באקן נייע בילקעס, רבי מען האט שוין געבאקן אזויפיל בילקעס וואס זאל מען טון מיט די אנדערע בילקעס, זאל מען עס אוועק ווארפן? חלילה וחס, זאג פארן baker זאל עס אויסגעבן פאר די גוי'אישע איינוואוינער פון טאראספ. יענע וואך שבת איז געווען בילקעס, היימישע בארכעס, אויף יעדן טיש. און גאנץ שולץ איז געווען דארטן, האבן זיי געהאט חזיר sandwiches אויף חלות. און איך בין טאקע זיך איינגעקנעטן נייע בילקעס, נייע חלות פארן עולם, אבער עס איז נישט געהאט דאס יענץ טעם, עס איז נישט געווען געהעריג געיוירן, עס איז געווען קליינע איינגעפאלענע בילקעס, אבער עס איז געווען בילקעס, עס איז שולץ, די חילוק מיט ביים רעבן. זונטאג פארציילט איז ער צוריק געגאנגען צום bakery זען וואס איז פארגעקומען, צו אלעס איז מסודר, איז ער אנגעקומען דארטן איז געווען די local שולצער גלח, דער גלח פון שולץ איז געווען דארטן און איך דארף צוריק אריינקוקן די פונקטליכע details but איך פארצייל עס בערך נישט, don't quote me on it, but בערך אזוי די מעשה, מען קען עס נאכקוקן, איך וועל עס מערטשעם ארויפלייגן אויף די מוסדות מען זאל זען פון אינעווייניג. so איז געווען דער גלח און האט געזאגט פאר זיינע מענטשן דארטן אז ער זאל געזען ווי אזוי די אידן דאווענען, וויאזוי איך האב עס געזען שבת, שבת איז ער געקומען צו די האטעל דער גלח, און ער האט געזען דעם רעבען דאווענען, ער האט געזען די עולם ווי דאווענען, יעצט איז אנגעקומען ביי נשמת צו וואס, די עולם געדאווענט מיט א גרויסע התלהבות, האט ער געזאגט פאר זיינע מענטשן, ווען עטס זאלט זיך געדאווענט אזוי ווי די אידן דאווענען מיט אזא מין ברען, וואלט עטס געקענט פועל'ן אלעס. רבי מאיר איז צוריק געקומען האט ער פארציילט פארן רעבען וואס דער גלח האט געזאגט, דער רבי איז געווארן פאר'מוח'ט, ער האט געזאגט, און זיי זאגן, ער האט געמיינט צו זאגן זיי, ווייל ס'איז געווען נאך די פראטעסטן אין וואשינגטאן די סי, האבן זיי געזאגט אז ס'מאכט א חילול השם, און זיי זאגן אונז מאכן א חילול השם, קוק וואס א קידוש השם אונז מאכן מיט דעם. ס'איז א כלל, איך בין געווען דא אין סעינט מאריץ און אין אראזא, עס קוקט אויס ווי וויליאמסבורג, די עולם דרייט זיך רעכטס און לינקס, so איז זייער וויכטיג טאקע אז specially אונז קומען אן מיט די גאנצע לבוש, מ'דרייט זיך ארום און די און זיי קוקן אסאך מענטשן די ערשטע מאל זיי זעען אידן, איז דא מענטשן וואס זיי וואס זיי ווערן אויפגערעגט אדער annoyed, אבער טאמער מ'איז nice, מ'האלט אויף די טיר און מ'איז מענטשליך און אלע זאכן, מאכט מען א מורא'דיגע קידוש השם. אה, מיט דעם האב איך אנגעהויבן אז אין סקווער האט מען זיך אמאל געהייסן אויף א hotline איך זאל רעדן דארטן ווייל זיי זענען געפארן אויף א נסיעה, האב איך געגעבן דארטן א 20 מינוטיגע שמועס, סתם די פיפטע שולחן ערוך וואס מ'דארף האבן, ווייל די ד' חקי שולחן ערוך קענסטו אליינס אריינקוקן און לערנען, די פיפטע שולחן ערוך ווען מ'פארט אויף א נסיעה, איז זאלסט נישט מיינען עס איז איבערגענומען דאס פלאץ יעצט, ס'איז א ביסט א גאסט ביי יענעם, ווארף נישט אויפן floor קיין זאכן, שריי נישט הויעך, walk נישט דורך א טיר און פשש לאז עס swing ען צוריק אין פנים אריין פון יענעם, גיי נישט אויפן פליגער קלאפן ציצית אזוי און אהין און צוריק זיך מתעטף זיין אויף יענעמס חשבון ס'זאל אים אריינפליקן אין יענעמס נאז, walk נישט ארויף און אראפ די aisle און ס'זאל זיך שלעפן די רצועות אויף יענעמס אביסל מענטשליכקייט, איך האב געזען אמאל כ'בין געפארן אין ישיבה אזוי צופרי נישט מער נישט ווייניגער די steward פרעגט you like coffee or tea? take water water געבן וואסער און ער נעמט זיך גיסן נעגל וואסער אויף די ערד און ס'איז געפארן אזוי די פליגער און יענער די אנדערע האט אן א שיך זאגט אזוי געמיינט איך פאלט אראפ גייט פון דא so די פיפטע שולחן ערוך איז זייער important די קידוש השם די רבי האט געזען די רבי האט געוויזן ווי ווי important ס'איז געווען פאר אים אז ער האט געמאכט א קידוש השם. לחיים לחיים. שוין, אונז מוז מען אביסל לערנען אויכעט, וויפיל מינוט האלט מען שוין אינעווייניג דא? 13 מינוט? אה, אהבה, אחד, באבוב, אלעס איז גמטריא 13. שוין, so דא גייען מיר משלים זיין, so די וועג, די חק איז פאר די אלע זענען די געסט וואס זענען צוגעקומען, אז די חק ארבעט יעדן טאג מיט א סדר, פונקטליך וויפיל פסוקים מען לערנט פון תורה, פון נביאים, פון כתובים, נאכדעם לערנט מען משנה, גמרא, זוהר, און הלכה און מוסר. אבער פרייטאג, דער סדר החק בעצם, האט מען שוין האט מען שוין געלערנט די תורה 26 פסוקים ליל שישי, און נאכדעם הייבט מען אן סתם משנה, מסכת פון טהרות, סדר טהרות, געווענליך א זאך וואס איך כיפער מער אפ, ווייל ס'איז נישט מיין forte אזוי שטארק, מיין בקיאות נאך. און נאכדעם איז דא גמרא מסכת נידה, און נאכדעם איז אויך זאג איך עס געווענליך מער בדרך נוסח. און נאכדעם איז דא א שטיקל קליינע שטיקל זוהר אויף שבת, און נאכדעם איז דא הלכה פון מסכת פון הלכות שבת, און מוסר אביסל. אבער מ'האט שוין מסדר געווען דעם חק, איך מיין רבי יצחק ברוך האט דאס מתקן געווען, אדער אפשר די חידא, אז פרייטאג זאל מען משלים זיין די חומש, אז שוין אנגעהויבן די גאנצע זאך ביז יעצט, קענסטו משלים זיין די חומש. so עס ווענדט זיך ווי א וואך, פרשת ואתחנן בין איך געזיצן כמעט ביזן זמן, ווייל ס'איז א לאנגע זאך, אבער פרשת וילך דארף מען בארגן פון אנדערע פרשות. so איז ווי עס איז הכל ספר תורה הכל מזל חוץ מ וויאזוי ספר תורה אפילו ספר תורה בהיכל, ס'איז א מזל זאך. so יעצט גיימיר משלים זיין פרשת ראה. ראה איז, האב איך געזאגט ראשי תיבות, רבינו היה אצלנו, די רבי איז דא געווען. און פאר די וואס גרייטן זיך שוין אויף אומאן, ראה איז אומאן ראש השנה. so ראה איז basically, אז גרייט זיך אן, מ'דארף שוין זען. so יעצט האלט מען יעצט ראה י ג, פסוק, קאפיטל י ג פסוק ט ו, ווער ס'וויל מיטהאלטן אויף אינעווייניג, האסט עס? אה, beautiful. שוין, so זאגט דער פסוק, דער פסוק האט נעכטן געענדיגט, אז טאמער גייט אריינקומען אין א שטאט, אין איינע פון ענקערע שטעט, ווי עטס גייט זיצן דארט און גייט גיין אנשים בליעל, און זיי וועלן אראפפירן דעם עולם צו צו עבודה זרה, דעמאלטס זאגט דער פסוק ודרשת זאלסט עס דורש זיין, זאלסט דיך אינטערעסירן געוואר ווערן אויב עס איז טאקע אמת, נישט סתם אזוי געבן א ווארף ארויס א זאך, אמאל איז דא אזא זאך אז מען זאגט אויף יענעם איז א שייגעץ, געב נישט קיין 2 מינוט און מען שליסט זיך שוין אויס, שייגעץ ארויס פון דא, מען ווארפט פאשקעווילן, אז דורש געווען, אפילו איז דורש געווען און נאך אלץ נישט מיינט עס אז עס איז אמת געווען, דארפסטו נאך א זאך, וחקרתו, דארפסט חוקר זיין, דארפסט מאכן א חקירה, דארפסט אויספארשן די עדות, אפשר זענען די עדות פאלש, אפילו עס איז דא עדות, אפשר זענען די עדות נישט קיין אמת'דיגע אמת. נאכדעם ושאלתו, זאלסט דיך אויספרעגן די עדות, אבער אמאל קען מען פרעגן, ער זאגט יא, יא, okay, פיין. מען האט עס אנגענומען, ניין ניין ניין, היטב, עס איז גוט, גוט גוט דארפסט עס דורך פרעגן, והנה, נאכן נאכן חקירה דרישה און שאלה היטב, והנה אמת, ס'איז אמת, נכון הדבר, ס'שטימט, ביידע שטימען איינער מיטן צווייטן, און ס'איז פעסטגעשטעלט געווארן אז נעשית התועבה הזאת בקרבך, אז ס'איז געטון געווארן אזא תועבה דא צווישן ענק, דעמאלטס הקהה סקה, דעמאלטס דארף מען אויסהאקן דעם שטעקן, האק, אנהאקן די ביינער, הכה, שלאגן, זאלסט האק, אסאך מאל די אידישע ווערטער אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט, מ'מיינט ס'איז אידיש, אבער ס'איז לשון הקודש. למשל ביי בוקר ער איז א רשע, ער איז א שייגעץ, ער איז א ממזר, די אלע מיני לשונות וואס מ'האט נישט געוואלט די שכן זאל הערן, שכן איז אויך נישט קיין אידישע ווארט, שכן, די אלע דאס איז לשון קודש'דיגע ווערטער וואס מ'האט גענוצט דווקא, ער האט גע'גנב'עט? אה, ער האט גע'לקח'נט? ער איז א ממזר. מ'דארף אים הרג'נען, די אלע הרג'נען איז נישט קיין אידישע ווארט, הרוג, הרג'נען. צו די אלע ווערטער האט מען, וואס מ'האט נישט געוואלט די שכן זאל פארשטיין, האט מען געזאגט אז דאס איז לשון קודש. אנהאקן די ביינער, האקעי, דא מיינט עס שלאגן, סאקע, זאלסט אים אנהאקן, זאלסט אים basically שלאגן את יושבי העיר ההיא, די איינוואוינער פון יענעם שטאט, לפי חרב. מיט די שארף פון א שווערד, החרם, מען דארף אים מאכן א חרם, פארוויסטן, אותה העיר, ואת כל אשר בה און אלעס וואס אין איר, ואת בהמתה און אירע בהמות לפי חרב לויט די שארפקייט פונעם שווערד, ואת כל שללה, און די גאנצע רויב תקבוץ, וואס צו איינזאמלען, אזוי ווי א קיבוץ, א קובץ, איינזאמלען, אל תוך רחובה, אין איר הויפט שטאט דארט אין די מארק פלאץ, אין דער market דארטן, ושרפת באש, און זאלסט פארברענען אין פייער את העיר די שטאט, ואת כל שללה און איר גאנצע רויב, כליל און גאנצליך לה' אלקיך, פארן אייבערשטן א גאטס וועגן, והיתה, און זי זאל זיין תל עולם א בערגל פון שטיינער פאר אייביג, אזוי זאל זי בלייבן לא תבנה עוד, דו זאלסט נישט צוריק אויפגעבויט ווערן. ולא ידבק. זאלסט זיך נישט connect ן, זאלסט זיך נישט באהעפטן בידך אין דיין הענט, מאומה קיין שום זאך מן החרם פון דער וויסטעניש, למען ישוב ה', אזוי דער אייבערשטער זאל צוריקקערן מחרון אפו פון זיין צארן, ונתן לך, און דורך דעם וואס דו וועסט טון אזא דבר קנאות און דו וועסט טון די ריכטיגע וועג, נאך אלע חקירות ודרישות, וועסטו נישט ווייזן אז דו ביסט א אכזר, ווייל ס'דא אמאל מענטשן וואס טוען אזעלכע אכזריות'דיגע זאכן, קומט ארויס זייער אכזריות'דיגקייט און זיי ווערן אכזרים. ניין, ווייסט ווען עס וויסן אז דו האסט געטון די ריכטיגע זאך, אז דו זען ונתן לך רחמים. אז דו ביסט געווארן א compassion, ביסט געווארן נאך א מער compassionate מענטש, אזוי ווי ביי פנחס שטייט אז ער איז געווען וירא פנחס בן, ער האט גענומען די רומח, און ער האט געטון א מורא'דיגע שרעקליכע אקט, ער האט געמארדעט איינעם, אבער ווען עס זיך אן בריתי שלום, ער האט באקומען די peace symbol, פונקט פארקערט ווי מ'וואלט געדארפט זאגן דו ביסט די מערדער symbol, ניין, די peace symbol, ווייל אז דו מיינסט עס אמת'דיג מיינסטו זאגן אז דו ביסט דערבארעמט זיך אויף דעם, אזוי ווי מ'האט אמאל געפרעגט די בריסקער רב האט זיך מחמיר געווען אויף יעדע זאך זייער שטארק, ממש די חומרות אין בריסק, אפילו די פיאות, די שיעור פיאות, אין בריסק זאגט מען אז די שערער דארף plain גיין ארום אזוי, און לאזן די צוויי, א שיעור ווייל אפשר דא, אפשר דא א חלק פון די בריסקער פסח, איבעראל ווען ס'איז דא זייער מחמיר. ס'איז געקומען צו די הצלה שבת, געפרעגט קשיות, מען דארף דאס, מען מעג דאס טון, יענץ טון, האט ער זייער מיקל געווען, וואס מען האט דא געפרעגט, יא מען מעג עס טון, האט מען געפרעגט בריסקער רב, אויף יעדע זאך זענט איר אזוי מחמיר, אבער עס קומט צו שבת און און מיט די הצלה זענט איר אזוי מיקל, חלילה וחס, איך בין נישט מיקל אין שבת, איך בין מחמיר אין פיקוח נפש. פיקוח נפש דוחה שבת, דארט בין איך מחמיר, איך מאך מיר אלעס. איז א ענין פון פיקוח נפש דאס. מיר מאכן מיר דעם. so, אז מ'איז מחמיר אין קנאות אויף א ריכטיגע אופן, דעמאלטס דאס מיינט צו זאגן אז ער איז א, אז ער איז א, ער איז, ער טוט דעם רצון השם. דאס מיינט צו זאגן, מה הוא רחום אף אתה רחום. ביסט א רחום אויך. ביסט נישט קיין א מערדער, קיין קאלטבלוטיגער רשע. פארקערט. דאס איז געווען די אמת'ע קנאות. מ'קוקט אן, איז דער רבי געווען א גוטער, א איבערגעגעבענער פאר יעדן איינעם. מיט אזא הארציגקייט, נישט מיט קיין, אזוי ווי מ'האט אים געוואלט אראפלייגן אין געוויסע פלעצער. okay. וריחמך, ברוך הוא רחמים, וריחמך, און ער וועט זיך דערבארעמען אויף דיך והרבך, און ער וועט זיך פארמערן כאשר נשבע לאבותיך, אזוי ווי ער האט געשוואוירן צו דיינע עלטערן, כי תשמע, די אלע זאכן וועט זיין אויב דו וועסט אננעמען און וועסט מקבל זיין בקול ה' אלקיך, אין די באפעל פונעם אייבערשטן דיין גאט, לשמור, אפצוהיטן את כל מצוותיו, אלע זיינע מצוות אשר אנכי מצווך היום, וואס איך באפעל דיך היינט לעשות צו טון, הישר, וואס איז גלייך, וואס איז רעכט, וואס איז רעכטפארטיג בעיני, אין די אויגן ה' אלקיך פונעם אייבערשטן דיין גאט. אונז האבן שוין געטייטשט אפאר מאל אז מצוות איז ווערט translated אין א wrong וועג, אין ענגליש זאגט מען מצוות commandments, commandments איז א שטרענגע זאך, I command you to do this, I command you to do this, האסט נישט געטון, fire man. דער אייבערשטער זאגט נישט, ער רופט עס אן מצוות, מצוה איז א איז א עס איז א multi meaning, מצוה איז אין אידיש קודש איז דא א ווארט צוותא חדא, אונז זיצט מיר יעצט בצוותא חדא, איין connection, אונז זיצט מיר דא אפאר אידן, יעדער איז individual א מענטש, און מען זיצט צוזאמען איז א connection. זאגט דער אייבערשטער, עטס ווילט זיין connected אין מיין group, עטס ווילט זיין connected, איך געב ענק 613 וועגן וויאזוי צו connect ן, אשר אני מצווך היום לעשות לדבקה בו, איך וויל זיין connected מיט ענק, איך וויל עטס זאלט זיין connected צו מיך, so טוטס דאס און טוטס נישט דאס, און דורך דעם וועט עס ווערן א חלק פון מיין connection, פון אונזער גרופע. ווילסט זיין א חלק פון דער group, דארפסטו קענען זיין, טון די אלע זאכן. און יעדער איינער וויל זיין נאנט צום אייבערשטן, so וועגן דעם יעצט טייטשט איבער יעצט א מצוה, טוסט נישט די מצוה ווייל אוי איך האב מורא איך זאל פלאקערן גיהנום, איך טו די מצוה ווייל איך וויל זיין נענטער צו די באשעפער. און אפילו די אייבערשטער זאגן, די מצוה קענסטו טון, but איך delete גן עדן, באקומסט נישט קיין גן עדן פאר דעם. I don't care. איך טו עס נישט פאר גן עדן, איך טו עס ווייל איך וויל זיין connected מיט דיך. און דאס איז די עיקר, די גאול פון א איד איז אנצוקומען צו וועלן זיין נאנט צום אייבערשטן, נישט פאר די שכר און נישט פאר די פאר די reward נאכדעם, ס'איז די עיקר ווייל איך וויל, דאס איז מיין שכר מצוה, מצוה. ווען מ'קומט צו די level פון שכר מצוה מצוה, דאס איז מיין שכר. יא איך טו עס פאר וועלכע שכר, וואס איז דיין שכר? אז איך האב געטון די מצוה. beautiful. so איך וויל אנקומען צו דעם פלאץ פון connection. יעצט דארף מען רביעי קאפיטל י ד. זאגט דער אייבערשטער, יעצט גייט מען דא רעדן אז די עמים, די פעלקער האבן געהאט certain reactions צו sadness, אויפגערעגטקייט, זיי האבן זיך גענומען שעלטן טאמער ס'איז געווען עפעס וואס איז געגאנגען שלעכט, זיי האבן זיך צוריסן, פארקריצט זייער לייב און אויסגעריסן זייערע האר, דער אייבערשטער זאגט, ווען עס connected צו מיך, עטס מיינע קינדערלעך, לאמיך ענק אויסלערנען, עס איז נישטא קיין שלעכטס אויף דער וועלט, אלעס האט א חשבון, אלעס איז גוט, אזוי ווי ס'שטייט ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, די גמרא פרעגט, ר' נחמן ברענגט עס, די גמרא פרעגט, איך זאג יעצט ר' נחמן ברענגט עס אין די גמרא, אזוי ווי זאגט שכר, איך האב איינמאל געזאגט אז איינער פון די שכר עלמא בהאי עלמא, זאגט דער רבי זכרונו לברכה איז ליכא. ברענגט די גמרא, גמרא מ'לייגט עס ארויף אויפן רבי'ן, הערט מען עס אויס אביסל נענטער. so, זאגט ר' נחמן אז ביום יהיה השם אחד ושמו אחד, די גמרא פרעגט, האידנא לאו אחד? היינט איז עס multiple, וואס הייסט ביום ההוא? זאגט ער, היינט, די וועג ווי אזוי אונז פארשטייען מיר א זאך, ס'דא א גוטע זאך זאגן מיר ס'איז טוב והמיטיב, ס'דא א זאך וואס איז ס'קוקט אויס שלעכט, זאגן מיר דיין אמת, ווייל אונזער perspective, אונזער פארשטאנד איז איז אנדערש, אוי יעצט איז א גוטע זאך, אוי יעצט איז א שלעכטע זאך, ביום ההוא האט מען אלע זאגן הטוב והמיטיב, ווייל ס'זאל זיין אזוי קלאר, ס'זאל זיין א perspective, ס'זאל זיין א דעת וואס אונז זאל מיר קענען זען, so זאגט דער אייבערשטער, עטס זענטס מיינע קינדערלעך, אפילו עטס פארשטייטס נאכנישט אלעס, זאלט עטס וויסן אז עטס דארפטס נישט טון אזוי ווי די גוים טוען זייער reaction, עטס דארפטס טון א אנדערע מין reaction אינגאנצן, ווייל בנים אתם לה' אלקיכם, עטס זענטס considered צו זיין קינדער פאר מיך, פארן אייבערשטן, במילא דארפט עטס זיין שיין, און וועגן דעם, לא תתגודדו, עטס זאלטס נישט אריינקראצן אין ענקער לייב, ולא תשימו קרחה, און זאלסט נישט מאכן קיין אויספליקן בין עיניכם די האר פון קאפ וואס איז אקעגן צווישן די אויגן, און אויך די גאנצע קאפ, אזוי מ'לערנט ארויס ביי די כהנים. למעשה, ווען ס'איז א טויטער, ווען א מענטש איז געשטארבן, ביי די אמוראים פלעגן דאס טון, די אמוראים ווען איינער איז געווארן אויסגעריסן און צעפליקט די האר פון קאפ. כי עם קדוש אתה, עטס איז א הייליג פאלק, לה' אלקיך, עטס באלאנגט פארן אייבערשטן דיין גאט, ובך, און אויסער דעם, אין דיך בחר השם האט דער אייבערשטער אויסדערוועלט, פון אלע פעלקער אויף דער וועלט האט דער אייבערשטער אויסגעוועלט אין דיך להיות לו, צו זיין פאר אים לעם סגולה, א באליבטע, א פאלק וואס איז באליבט, אזוי א באליבטע אוצר, מכל העמים פון צווישן אלע פעלקער, אשר על פני האדמה וואס זענען אויפן פלאך פון דעם ערד פון דער וועלט. איז במילא זאגט ער יעצט די נעקסטע זאך גייט ער רעדן וועגן כשרות, זאלסט נישט עסן דאס, זאלסט עסן דאס, sound עס אויך ווען איינער פרעגט, אוי אונז האבן רולס און רעגולעישאנס, יו קענט, יו גייס קענט איט דיס, קענט איט דעט, קענט איט דעט, קענט איט. נאר ווער ס'האט שוין אמאל געזען, ס'איז דא מענטשן וואס האבן pets, doggies, קעצעלעך, יא? so א doggy, איינער וואס האט א puppy, מורא'דיגע אהבה פאר דעם. אונז פארשטייען מיר עס נישט, ממש אזוי ווי א קינד, אז ווען די puppy שטארבט פילט מען ווי זיי האבן פארלוירן א קינד, ס'איז ממש אזא connection, און די אמת איז אז א doggy געבט מורא'דיגע סאך ליבשאפט פאר די באלעבאס, פאר אזוי ווייט אז מ'זאגט אז אז אין א way באקומט מען non-judgmental unconditional love פון א הונט מער וואס מ'באקומט פון א spouse, והא ראיה א doggy לייגסט אים אריין אין די trunk, פארסט ארויף ביז לפידות, עפענסט אויף, קומט ער ארויס, ער פרייט זיך צו דיך, try עס צו טון מיט דיין ווייב, no, don't try, don't try, פארוואס? ס'איז א אנדערע מין באשעפעניש, די זעלבע זאך איז פאר דיין ווייב, ווילסט איר treat ן אויף א שיינע אופן, גייסט קויפסט א גוטן box פון chocolate, קומסט אן, קוק וואס כ'האב דיך געברענגט, די בעסטע dark chocolate אדער מילכיגע וועלכע chocolate זי האט ליב איז פאר דיך. געב איין פיסל שטיקל chocolate פאר א doggy, ער לייגט זיך אויס, ער שטארבט. אויב נישט האט ער diarrhea געפערליך. ס'איז נישט, ס'איז ממש poison פאר אים, ס'איז toxic. דער זעלבער שטיקל וואס פאר יענעם איז די בעסטע מתנה וואס דו קענסט געבן, קענסט בויען דיין שלום בית מיט דעם, מיט א קליינעם שטיקל וואס קאסט א דאלער פופציג, קענסטו מאכן יענעם ממש אויפלייכטן. ס'איז געווען אמאל איינער וואס וואס נעבעך, זיי האבן נישט, זיי האבן געהאט א שווערע שלום בית און זיי האבן זיך גע'גט צום סוף, האט מיך די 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 שווער און שוויגער געזאגט אז זיי האבן זיי האבן געזען נאכדעם אז דער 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 איידעם, זיי האבן אים קיין זייער ליב געהאט קודם, אבער האבן געזען אז שכל האט ער נישט געהאט, א שוטה, א גרויסע שוטה איז ער געווען. פרעג איך וואס האט דיך געמאכט זען אז ער איז געווען טאקע א שוטה? זאגט ער, ס'איז געווען אזוי גרינג איר צופרידן צו שטעלן, אזוי גרינג, א קלייניקייט, און ער האט נישט געהאט קיין שכל דאס צו זען, איז ער א שוטה. און ס'איז אמת איז יעדער מאן מען ווייסט ווי גרינג ס'איז צופרידן צו שטעלן ממש מיט א validation מיט א compliment, א קליין שטיקל עפעס א מען געדענקט די ווייב מען קויפט א שטיקל א chocolate א okay back to back to the regular programming. כ'זאג עס נאר ווייל ס'איז דא בחורים דא וואס גייען מערצעשעם נאך אביסל חתונה האבן, איז עס גוט מ'זאל עס געוואוינען פארדעם, נישט פלוצלינג זאל מען זאגן וואס? די chocolate דא? יא! magic pill די chocolate, נישט אז די chocolate מאכט די זאך און דו קענסט זיין נאכדעם א פרא אדם, ניין, זיי nice but אייביג צו געדענקן און צו ווייזן אז דו געדענקסט און טראכסט פון איר, צו validate ן וואס זי זאגט, און צו אויסהערן, צו זיין דארטן פאר איר, דאס איז די most important, ס' sound יא ווי אז ס'איז א שווערע זאך, ס'איז נישט אזא שווערע זאך, ס'איז א just being מענטשליך, און ס'איז די איינציגסטע מענטש וואס דו מוזט זיין די most מענטשליך, דיין אויערן זיין אויגן זאלן זיין tuned in connected אייביג, אזוי ווי א פרוי געזאגט זי complained אויף די מאן, what's wrong with him? he is never listening, he is never listening to me, און די מאן דרייט זיך אויס, וואט? אפילו נישט געהערט דאס אויך נישט. מען הערט נישט, מען דארף, מען דארף קענען אמאל צוהערן. so, פארוואס זאג איך די זאכן? ווייל דער אייבערשטער גייט אונז מגלה זיין דא, איך האב ענק אויסדערוועלט, ווייסט פארוואס? נישט ווייל איך ווייל איך שפיל favorites, און איך okay, נא, איני מיני דיקסא דיני א בא בו אוטשי מוטשי דזשו, דיך וועל איך האבן. ווייל ער איז א אנדערע בריאה, ער זענט מיינע קינדערלעך, so אז ער זענט מיינע קינדער ער איז royalty, ווען איינער איז royalty קען ער נישט עסן די ביליגע עסן ווייל ס'גייט אים מאכן קראנק, ווען אונז זעמיר עם הנבחר, אונז זעמיר דעם עם סגולה, איז דאס אזוי ווי chocolate פאר די גוי, א bacon sandwich, געזונטערהייט, עס און זאטיג דיך און רואיגערהייט, ס'איז נישט ניין, עס עס מילכיגס און פליישיגס, no problem. פאר אונזערע נשמה איז עס אזויווי poison, ס'איז toxic. ס'איז אזויווי דו געבסט פאר א doggy chocolate. ביז משיח קומט, דעמאלטס ווערן מיר אונז upgraded אויף, דעמאלטס ווערט די עסן upgraded. so אזוי ווי אין אנדערע ווערטער, ס'דא מענטש, א מענטש וואס זאגט אז פליישיגס איז, איז ער קען נישט עסן פליישיגס. פלוצלינג קומט ארויס. א vegan burger, Beyond Burger, וואו, יעצט קענסטו האבן פלייש, but ס'איז נישט קיין פלייש. אין א way זאגט מען אז עס איז שוין משיח צייטן, טאקע וועגן דעם, ווייל ס'איז שוין ארויסגעקומען פלייש וואס איז נישט קיין פלייש, מען דארף נישט שעכטן די פלייש, מען קען עס עסן מיט מילכיגס. ס'איז אזוי ווי כאילו ימות המשיח, מען קען שוין היינט עסן fake ן, וועלכע פאלשע bacon און זיכער דאס. so על כל פנים, די אלע עסן וואס א איד טאר נישט עסן איז נישט נאך קיין restriction און מען זאגט אים, נו, נאך א rule קעגן דיך. ניין, דו ביסט אזוי מין special, דו ביסט אזוי מין הייליג און אזוי sensitive דיין נשמה, אז עס איז נאר דא certain עסנס וואס מיט די עסן קענסטו עסן אז דיין נשמה זאל וואקסן, און אלע אנדערע עסן גייט פארשטאפן די channels וואס דיין נשמה האט צו קענען ברענגען קדושה און שפע אויף די וועלט, און במילא איז עס פאר דיך toxic. און דאס גייט מיר צרכן. לא תאכל זאלסט נישט עסן כל תועבה, די אלע זאכן וואס איז considered אומווערדיג. ס'איז איין פסוק, און מ'גייט זען די נעקסטע פסוק. ער גייט אויסרעכענען יעצט אלע בהמות וואס מ'מעג יא עסן. זאת הבהמה, די פאר בהמות, אשר תאכלו וואס דו מעגסט עסן. שור, אקסן, שה, זענען כבשים, זענען, ווי הייסט עס, כבש הייסט עס, lamb, יא, לעמעלעך. אין לאנדאן עסט מען מער lamb ווי אנדערע ווייל וועגן ס'איז א שאלה וועגן איבערדרייען, יא, איך געדענק רבי יעקב שלעזינגער איז געווען busy מיט דעם, ווייל ווען מ'שעכט טאר נישט די מעסער לייגן קיין stress, עקסטערע stress, ס'טייטשט ס'מוז קומען פון א natural cut, אזוי איין cut, אזוי שארף דארף זיין די מעסער. אין לאנדאן האבן די צער בעלי חיים גרופעס געזאגט אז ווען מ'דרייט איבער די בהמה, און מ'גייט דרייט אים איבער אזוי, איז עס צער בעלי חיים, איי גייסט אים שעכטן א סעקונדע שפעטער, but דאס איבערדרייען איז א צער בעלי חיים. so האט מען געטראפן א היתר וויאזוי מ'קען שעכטן פון אונטן ארויף. און ס'איז געווען פוסקים און רבי יעקב שלעזינגער איז געווען זייער שארף קעגן דעם, ער זאגט עס איז נישט מעגליך צו גיין פון אונטן ארויף against gravity אן דעם דו לייגסט stress, אפי' שארף זאל נישט זיין, דו גייסט ארויף קעגן דעם, ממילא קען עס זיין א שאלה אין דעם. האבן זיי געגעסן נאר לעמעלע, ווייל lamb האט מען געקענט יא א דריי איבער, ס'האט נישט געדארפט האבן די גאנצע סיסטעם, ממילא על כל פנים מאכט מען צוריק די memories. כ'האב דא אפאר לאנדאנער אידן, דו ביסט אויך פון, ניין, דו ביסט פון אונזערע. ווי וואוינסטו? אה, ביי אונז אין וויליאמסבורג. beautiful. okay, זאת הבהמה אשר תאכל שור שה שור שה כבשים דאס איז lamb, ושה עזים דאס איז ציגן, goat. איל, דאס איז א, וויאזוי הייסט איל? וויאזוי? א ווידער? וויאזוי? א אינד, יא, וואס איז א אינד? אינדיג. א אינד sandwich דארף איך. א אינד sandwich. און צבי, צבי איז הערשן, וואס איז דא האב איך געזען פארקויפן זיי אין די gift shops הירשן פלייש. צבי איז הערש, אדער אין ענגליש הייסט venison. ויחמור איז buffalo. שוין אמאל געהאט buffalo? א buffalo sandwich? געב מיך א buffalo. ועכו, עכו איז אויך עפעס א buck, עפעס א מין. ודישון איז א, הייסט א ram, א וויזל טיר. ס'מוז זיין די גרויסע trucks הייסט א ram. ס'הייסט נאך נאך דעם ram, דעם ram וואקט אריבער און אלעס טוט זיך אריין. okay, איז ס'אוי איז אזא אויך אזא מין buffalo. וואס? א אקס פון די וואלד? יא. וזמר איז אויך עפעס א giraffe? giraffe איז כשר. נאר מ'ווייסט נישט פונקטליך ווי, ווייל מ'פרעגט, ווייל די giraffe שטייט דארטן אזוי מיט די לאנגע האלז, פרעגט מען ווי ווי שעכט מען? זאגט ער דא. ער קען נישט ווייזן מיט די הענט ווייל ער האט דא! ווי? דא! זעסט נישט? דא! קראץ מיך דא! דא! ער ווייסט נישט ווי, so די שוחט גייט דא, הייס, קאלט, קאלט, ווייז מיך ווי, דא! let me clear my throat. זיין האלז איז, so מ'ווייסט נישט פונקטליך ווי מ'שעכט עס, ממילא איז, רב סעדי' גאון זאגט אז ס'איז מיינט giraffe, okay, וכל בהמה, און געבט ער א סימן, יעדע בהמה דארף האבן צוויי תנאים, מפרסת פרסה, געשפאלטענע קלאן, ושסה שסה, און אינגאנצן דורכגעשפאלטן אדורך און דורך, אזוי אז ס'איז שתי פרסות ס'איז דא צוויי קלאן, מעלת גירות, זי ברענגט צוריק ארויף די עסן וואס איז שוין געווארן איינגעשלינגען, זי האט אזעלכע, וויאזוי הייסט עס, האט א נאמען אין. אונז ווייסן מעלה גרה, דארף נישט קיין אנדערע נאמען פאר דעם. בבהמה, בבהמה, את תאכלי, עושה תאכלי, דאס מעגט עטס עסן. אך, את זה, נאר דאס לא תאכלו, זאלט עטס נישט עסן. ממעלה גרה איז דא וואס ברענגען צוריק ארויף די עסן, אבער זיי האבן נישט קיין געשפאלטענע קלאן. און מפריסה פרסה איז דא וואס זענען יא מפריסה פרסה, השסיה וואס איז דורך געשפאלטן. אבער זיי האבן נישט קיין מפרסת, ס'איז דא וואס האבן צוויי רוקנס און צוויי שדרות, ס'איז מעלה גרה אבער ס'איז נישט קיין מפרסת פרסה. עס א גמל, גמל איז א. camel. ואת הארנבת איז א bunny rabbit מיין איך, יא? ואת השפן איז א, וואס איז די טייטש דארטן? א שפן, א שפן, א שפן, א שפן, א שפן, okay. כי מעלה גירה היא, כי מעלה גירה המה, ווייל זיי זענען מעלה גירה, זיי ברענגען צוריק ארויף, אבער פרסה לא הפריסו, טמאים הם לכם, פאר ענק זענען זיי טמא. ואת החזיר, און דעם שוויין, זאגט ער, דאס שוויין, כי מפריס פרסה, ער האט געשפאלטענע קלאען, ער ווייזט אויף זיינע כשר'ע חזיר פיסלעך, יא? ולא גירה, אבער נישט מעלה גירה, טמא הוא לכם, ער איז טמא פאר ענק, מבשרם פון זייער פלייש לא תאכלו, זאלט עס נישט עסן, ובנבלתם, און אין זייערע טויטע קערפער לא תגעו, זאלט עס אפילו נישט אנרירן. את זה תאכלו, דאס מעגט עטס עסן, מכל אשר במים, אלע וואס געפינט זיך אין וואסער, כל אשר לו, יעדער פיש וואס האט סנפיר, וואס איז אזעלכע פליס פעדערן וואס מיט דעם שווימט ער, וקשקשת און אזעלכע קשקשת, די קשקשקע, די קשקשקע, די קשקש, יא, ותאכלו, דאס קען מען עסן. און דאס איז זאגט מען אז איינע פון די זאכן וואס מען זעט אז די תורה איז האט געוואוסט, מיט די תורה איז דא געשריבן געווארן מיט, מיין ס'איז די ווארט פונעם אייבערשטן, ווייל אין יענע צייטן, אפילו היינט, איר ווייסט מען נאך אלץ נישט אלעס וואס ליגט זיך אונטערן וואסער, און מיט דעם אלעם האבן זיי געזען אז די צוויי קומען צוזאמען און מיט די גאנצע וועלט, ווער ס'האט דאס האט, אז דער אייבערשטער זאגט עס האט סנפיר און קשקשת דאס קענסטו עסן, וכל אשר אין לו סנפיר וקשקשת, עס האט נישט קיין סנפיר, לא תאכלו זאלסט עס נישט עסן, טמא הוא לכם, פאר ענק איז דאס טמא. יעצט גייט מען, האט מען שוין גערעדט וועגן above ground, יעצט האט מען שוין גערעדט וועגן under the water, יעצט גייט מען רעדן וואס טוט זיך פון די פלייגל וואס פליען ארום, כל ציפור טהורה תאכלו, יעדע פייגל יעדע טהור'ע פויגל מעגט עטס עסן, און ער גייט אויס, וויבאלד ס'איז דא מער פייגל וואס מ'קען עסן, גייט ער אויסרעכענען וואס מ'טאר נישט עסן. וזה אשר לא תאכלו, און די פייגל טאר מען נישט עסן. מהם פון זיי איז דא הנשר, א אדלער, והפרס איז א שטארקע אדלער וואס ער ברעכט ביינער, והאזניו און דעם האדלער. ס'איז דא א אדלער און ס'איז דא א האדלער, האדלער, ער איז העכער ווי דער אדלער. והרועה, און דער רועה איז, די גמרא זאגט עס הייסט רועה ווייל ער קען זען זייער ווייט. ואת האיו, און די איו, והדיו, און די דיו, למינה צו מין. so, אונז ווייסט מען נישט די אלע זאכן וואס דאס איז, ווייל אונז עסן מיר עס נישט. imagine ווען אונז ווייסט מען, יא, איך מאך א איו sandwich אביסל דיו, דיי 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 גענוג גענוג, איו דיי, okay. ס'איז אלעס איין זאך נאר different לשונות צו זאגן עס נישט דאס, עס נישט דאס, עס נישט דאס. ס'איז די זעלבע זאך. פארוואס זאגט ער אלע אנדערע לשונות? מ'זאל מאכן זיכער. אנדערע נעמען. ס'איז אזוי ווי מ'זאגט AKA אזוי, AKA אזוי, also known as אזוי, עס נישט די גאנצע זאך. ואת כל עורב און יעדע רויב פויגל למינו, צו זיין סארט. ואת בת היענה, די בת היענה ווייסט מען אונז איז זייער famous, מיט איין פיס ארויף, די בת היענה מיט דעם קאפ אראפ און די פיס ארויף. okay, ואת התחמס, תחמס איז א יובא. okay, תחמס, פון חמאס, אז ער רויבט, די אבן עזרא זאגט אז ער איז א רויבער. ואת השחף, און שחף טייטשט דער אבן עזרא א עוף וואס ברענגט קראנקהייטן פון שחפת. ואת הנץ, א נץ איז א שפארבער, למיניו, צו זיינע מינים. ואת הכוס, דאס איז א פייגל וואס האט דאך א באקן אזוי ווי א מענטש. סאווע. okay, ווער איז א ינשוף? א ינשוף איז א א bat, ניין? א פלעדערמויז? א bat וואס פליט נאר ביינאכט, איבערגעדרייט מיט די פנים ארויף. ער זאגט, אהא, אלע מענטשן זענען איבערגעדרייט. סאו funny. ניין ניין, דיך עס איך נישט. התנשמת, אה ניין, תנשמת איז א פלעדערמויז, sorry. so ווער איז ינשוף? ינשוף איז א cousin. תנשמת. okay. והכעס, א כעס איז א קוק, אזוי זאגט ער דא. ואת הרחמה איז די רחמה, ואת השלח איז א שלח, והחסידה איז די זעלבע ווי די דיה, נאר זי הייסט חסידה ווייל זי טוט חסד מיט אירע פריינד, והנפה און א צארנדיגע דיה, למינה צו איר סארט, והדוכיפת און די ווילדע האן וואס האט א דאפלטע קרוין. והעטלף און די שוואלב. וכל שרץ העוף און יעדע קריכעדיגע וואס פליט, זיך פליגן, בינען, טמא הוא לכם, לא יאכלו, זיי טארן נישט געגעסן ווערן. כל עוף טהור, תאכלו מעג מען עסן, לא תאכלו זאלט נישט עסן כל נבילה, קיין שום נבילה, וואס מיינט זאגן א געשטארבענע בהמה טהורה, וואס מען האט נישט גע'שחט'ן, נאר וואס דען זאל מען טון מיט די פלייש? לגר, האט מען נעכטן גערעדט אז די, מען פריער גערעדט אז די רבי האט געהייסן מען זאל אויסטיילן די בילקעס פאר די גוים דארטן, so אין ארץ ישראל איז געווען מענטשן וואס זענען געווען, זענען געווארן citizens, אבער זיי האבן זיך נישט מגייר געווען אלס אידן, האבן זיי געמוזט נאר מקבל זיין אויף זיך די שבע מצוות בני נח, און זייער וועג פלעגט מען נישט רופן א גר צדק ווייל זיי זענען נישט געווען א complete full גר, אבער וויבאלד זיי זענען געווען א גר, זיי האבן זיך מגייר געווען צו קענען האבן די שבע מצוות בני נח, און זיי זענען געווען א citizen, האבן זיי גערופן א גר תושב, זיי האבן זיך באזעצט דא, זיי האבן באקומען א green card, גר תושב, גרין. גר איז פון לשון גרין, גרין. immigrant איז אויך פון גרין, פון גר. גר תושב, גר תושב, זיי מעגן דאס עסן, פאר זיי זאלט איר עס געבן דאס, אשר בשעריך וואס וואוינען אין דיינע שטעט, תתננה, וועסט עס געבן פאר אים, ואכלו און זיי קענען עס עסן, אדער קענסט מאכן ביזנעס פון דעם, ומכר, קענסט פארקויפן לנכרי פאר א גוי, כי די עסן איז נישט ווייסעך וואס, עם קדוש אתה, דו ביסט א הייליג פאלק, לה' אלקיך, דו באלאנגסט פארן אייבערשטן א גאט, לא תבשל בחלב, לא תבשל גדי בחלב אמו. פון די פיר ווערטער איז ארויסגעקומען א גאנצע industry פון 6 שעה און 4 שעה און cheese וואס האט באליס אינעווייניג. בקיצור, די יסוד פון די אלע מילכיגס און פליישיג איז אז מען זאל נישט באקן, מען זאל נישט קאכן א גדי און די חלב אמו, א baby גדי, זאל מען נישט קאכן צוזאמען מיט די מילך פון די מאמע, און אויף דעם האט מען שוין געמאכט גדרים און סייגים אז אפילו בהמות ווי chickens וואס זיי געבן נישט קיין מילך, האט מען, זאל מען עס אויך נישט עסן, אלס זאל אויך ווערן אנגערופן פלייש, אבער מען האט געמאכט א, מען האט געסטאפט מיט פיש. פיש, כאטש עס איז אויך א בעל חי, פיש האט נישט די זעלבע הלכה, ווייל מען האט געמאכט די cut-off איז געווען אויב דארף מען עס שעכטן צו נישט. so וויבאלד anything וואס מען דארף שעכטן ווערט אנגערופן פליישיגס. פיש, שטעל דיך פאר מען דארף ווען, ווער האט געשאכטן די sushi? ווער האט גע, so מען דארף איינמאל די שחיטה, און מען דארף עס טשעקן אויף פיש, וואלט געטויגט דאס. די טונא ווער האט געשאכטן די, וועמען שחיטה די טונא? so וועגן דעם איז וויכטיג צו וויסן דאס, אז לא תבשל גדי בחלב אמו איז שוין א זאך וואס איז, פון דעם לערנט מען זיך ארויס זייער אסאך הלכות. יעצט גייען מיר יעצט לערנען וועגן וויאזוי מאכט מען פרנסה. וויאזוי? אז מען געט באקומט מען. The more you give, the more you get. אזוי האט מיך עפעס אמאל גרויסע ביליאנער געזאגט, from everything I possessed, the only thing I really have is what I gave away. ווייל וואס איך האב קען די government אוועקנעמען פון מיר, איך קען עס פארלירן מארגן, וואס איך האב אוועקגעגעבן פאר א צווייטן, דאס בלייבט מיינס פאר אייביג. ס'טייטש אין יענע וועלט גייט מען קומען צו מיין account, די עיקר account וואס מען גייט טשעקן איז נישט וויפיל איך האב איבערגעלאזט אין די accounts דא, אין די stock market, דאס גייט מיך נישט, nobody גייט, וואס איך האב געגעבן פאר יענעם, דאס גייט מיך איבערבלייבן. עשר תעשר, זאלסט געבן מעשר, און מיר דרש'ן עשר בשביל שתתעשר, זאלסט ווערן רייך מיט דעם. עשר תעשר זאלסט געבן מעשר, דאס הייסט מעשר, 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 פון א צענטל. יא, את כל תבואת זרעך, פון יעדע תבואה פון דיינע זאמען, היוצא השדה וואס קומט ארויס פון די פעלד, שנה שנה, יעדעס יאר, עקסטערע טאר נישט מעשר פון איין יאר אויפן צווייטן, ואכלת, זאלסט עסן לפני השם אלקיך, פארן אייבערשטן דיין גאט, במקום אויפן פלאץ אשר יבחר וואס וועט אויסוועלן לשכן שמו שם, דארטן צו רוען זיין נאמען, מעשר דגנך, די מעשר פון דיינע תבואה, ותירושך און דיין וויין, יצריך און דיין אויל, בכורות בקרך, און דיין רינדער, וצאנך און דיין שעף, למען תלמד, ליראה את השם אלקיך כל הימים, אזוי וועט זיך אויסלערנען צו מורא האבן צו האבן יראת שמים פאר אלע טעג, וכי יראה ממך הדרך, און ס'וועט זיין א ווייטע וועג, כי לא תוכל שאת, וועסט נישט קענען, וועסט האסט נישט קיין fridge און freezer אויפהייבן טראגן די אלע פלעצער וואס זיי ארויפהויבן, כי ירחק ממך המקום ווייל ס'איז ווייט פון דיר דאס פלאץ, אשר יבחר ה' אלוקיך, וואס דער אייבערשטער וועט אויסוועלן פאר דיך לשום שמו שם דארטן צו לייגן זיין נאמען, כי יברכך ה' אלוקיך ווייל דער אייבערשטער וועט דיך בענטשן, וועסטו האבן אזויפיל, וואס זאלסטו טון מיט די זאכן, וויאזוי זאלסטו געבן מעשר, ונתת בכסף, זאלסט אריינלייגן געלט, וצרת הכסף בידך, זאלסט אריינבינדן דאס געלט אין א טיכל און עס נעמען בידך אין דיין האנט, והלכת זאלסט גיין אל המקום אשר יבחר ה' אלקיך, צו בית המקדש דארט אין די פלאץ וואס וועט אויסוועלן בויען אים, ירושלים, און ונתת הכסף, און זאלסט דעמאלטס איינטוישן דאס געלט אין ירושלים צו עסן צוריק, בכל אשר תאוה נפשך, פאר אלעס וואס דיין הארץ וועט גליסטן, בבקר, מיט רינדער, בצאן, מיט שעף, ביין, און וויין, ובשכר, און אלטע וויין, ובכל אשר תשאלך נפשך, און אלעס וואס דיין זעל וועט דיך בעטן, ואכלת שם לפני ה' אלקיך, און זאלסט עסן דארטן פארן שעפער דיין גאט, ושמחת, זאלסט זיך פרייען, אתה דו וביתך און דיין הויזגעזינד. אבער והלוי אשר בשעריך, דער לוי וואס וואוינט אין דיין שטאט, לא תעזבנו, זאלסט אים נישט איבערלאזן, זאלסט אים געבן זיין מעשר ראשון, כי אין לו חלק ונחלה, ווייל געדענק, ער האט נישט געהאט באקומען קיין חלק און נחלה, עמך מיט דיך, צוזאמען מיט דיך, מקץ שלש שנים תוציא את כל מעשר תבואתך, ביי די ענדע פון די יעדע 3 יאר, צו מיין פסח, זאלסטו עס ארויסגעבן אלע מעשר תבואתך, בשנה ההיא, והנחת בשעריך, און זאלסט עס, זאלסט זיי לייגן בשעריך אין דיינע שטעט, אויסצורוימען פון שטוב, ובא הלוי, און די לוי וועט קומען נעמען זיין מעשר ראשון, כי אין לו חלק ונחלה, ווייל ער האט נישט קיין חלק אין נחלה, עמך מיט דיך, והגר, והיתום והאלמנה אשר בשעריך, די גר און די יתום אלמנה וואס איז אין דיין, וואס וואוינען אין דיינע שטעט, זיי זאלן נעמען מעשר עני ואוכלים זאלן עסן ושבעו זאלן זאט זיין, למען יברכך ה' אלקיך, וועגן דעם דער אייבערשטער דיין גאט זאל דיך בענטשן בכל מעשה ידיך אין אלע ווערק פון דיין האנט אשר תעשה וואס דו וועסט מאכן. מקץ שבע שנים תעשה שמיטה, עס קומט די ענדע פון 7 יאר זאלסטו מאכן שמיטה, וזה דבר השמיטה, און דאס איז די זאך די הלכה פון שמיטה, שמוט כל בעל מעשי ידו, יעדער מענטש וואס איז א בעל הבית אויף די הלוואה, דער מלווה זאל נאכלאזן זיין האנט, וואס טייטש פון בעטן די חוב, און דער פסוק, ווער איז עס בעל מעשי, אשר ישב ברעהו וואס וועט. פארלייען געלט פון זיין פריינד, לא יגוש, זאל נישט מאנען את רעהו זיין פריינד ואת אחיו זיין ברודער, כי קרא, ווייל ער האט גערופן שמיטה לה' די יאר פון שמיטה פון אייבערשטן. ס'האט אמאל געווען, מ'האט געפרעגט, ווען ס'איז ארויסגעקומען די קאמפיוטער וואס איר קענט ציילן די amount וויפיל ווערטער שטייט אין די תורה, האבן זיי געמאכט א account וויפיל מאל ס'שטייט משה אין די תורה. זענען זיי געגאנגען אזויפיל צייט, מ'איז געגאנגען פרעגן די רבי חיים קניבסקי וויפיל מאל שטייט די ווארט משה אין די תורה, און ער האט געענטפערט, אבער עס האט נישט געשטימט מיט די number וואס די קאמפיוטער האט געזאגט. און מ'האט זיך געשעמט צו זאגן פאר רבי חיים אז ער האט געמאכט א mistake דא, אבער איינער האט זיך יא געהאט די guts און ער זאגט אז די מחשב האט געזאגט אז אז ס'איז איינס מער. זאגט ער די מחשב ווייסט נישט אלעס. ניין אבער די מחשב האט עס דורכגעטון. זאגט ער אז ס'שטייט דארטן, ווי ס'שטייט דא, כל בעל משא ידו. די מחשב ווייסט נישט אז ס'שטייט משא, געמיינט ס'שטייט משה. so אין די נקודות א מענטש דארף האבן די 50 שנה הוכחה. את הנכרי, דער גוי תגוש זאלסטו מאנען, ס'איז א מצוה אשר יהיה לך, און וואס דו וועסט האבן את אחיך דיין ברודער תשמור ידך זאלסט דיין האנט נאכלאזן, אפס, נאר, די אלע זאכן וואס איך האב געזאגט, די אלע זאכן כי לא יהיה בך, דאס וועט נישט זיין ביי דיך, אביון א ארעמאן, כי ברוך ברך השם בארץ, אשר השם אלקיך נותן לך, נחלה וירשה, די אייבערשטער איך בענטש עס וועט אפילו נישט זיין קיין ארעמע לייט, רק אם שמוע תשמע, נאר טאמער וועסט צוהערן בקול השם אלקיך און אלעס וואס די אייבערשטער האט געהייסן לשמור צו היטן, לעשות צו טון את כל המצוה הזאת, די אלע מצוות אשר אנכי מצווך היום וואס איך באפעל דיך היינט, כי השם אלקיך ברכך, די אייבערשטער דיין גאט וועט דיך בענטשן כאשר דיבר לך, אזוי ווי ער האט געזאגט פאר דיך, והעברת גוים רבים. און דו וועסט אוועקלייען געלט און נעמען משכונות פון אסאך פעלקער, ואתה לא תעבוד, און דו וועסט נישט דארפן לייען און געבן א משכון משאלתו, און וועסט געוועלטיגן בגוים רבים אין אסאך פעלקער, בך, און אין דיך לא ימשולו, וועלן זיי נישט געוועלטיגן, דאס איז ווען מען טוט די רצון השם, איז עס די וועג וואס איז עס, איז עס אזוי, און כי יהיה בך אביון, עס וועט ביי דיר זיין א ארעמאן מאחד אחיך איינער פון דיין ברידער, ואחד שעריך איינער פון דיינע שטעט, בארצך אין דיין לאנד, אשר שם אלקיך נותן לך, וואס דער אייבערשטער געבט פאר דיך, לא תאמץ, זאלסטו נישט שטארקן את לבבך דיין הארץ פון צו געבן צדקה, ולא תקפוץ, און ווען דו האסט שוין יא געעפנט דיין האנט, זאלסטו עס נישט פארמאכן, את ידך דיין האנט מאחיך פון דיין ברודער צו געבן פאר דיין ברודער, האביון וואס איז א ארעמאן. נאר וואס דען, כי פתוח תפתח, זאלסט עפענען דיין את ידך דיין האנט לו פאר אים, והבית, און אויב דו געסט אים נישט, דעמאלטס כאטש בארג אים, תעביטנו, זאלסט אים לייען, דיין מחסור וויפיל ער דארף האט ער באדערפעניש אשר יחסר לו וואס פעלט אים. ישמר לך, היט דיך אפ פן יהיה דבר מלבבך בים, טאמער וועט זיין א רשעות'דיגע זאך אין דיין הארץ לאמר דו וועסט זאגן, קרבה שנת השבע, עס האט שוין דערנענט מען האלט שוין אן צו די זיבעטע יאר, שנת השמיטה, ורעה בעינך און דיין אויג וועט זיין שלעכט באחיך האביון, און דיין ברודער ארעמאן ולא תתן לו, וועסטו אים נישט געבן אדער בארגן, און דעמאלטס וקרא אליך אל ה', וועט ער רופן אויף דיך צום אייבערשטן וועט דיך אויסזאגן והיה בך חטא, וועט זיין א זינד אין דיך. נאר וואס דען, נתון תתן לו, זאלסט אים געבן באהאלטענערהייט, ולא ירע לבבך, דיין הארץ זאל נישט שלעכט פילן, בתתך לו, ווען דו וועסט אים געבן, כי בגלל הדבר הזה, וועגן דער דאזיגער זאך, וואס דו האסט געשטיצט דיין ברודער ארעמאן, דעם יברכך ה' אלקיך, וועט דער אייבערשטער דיך בענטשן בכל מעשיך, אלע דיינע ווערק, בכל משלח ידך, און אלעס וואס דו וועסט ארויסשטעקן דיין האנט, כי לא יחדל אביון, ס'וועט זיך נישט אויפהערן קיין ארעמעלייט מקרב הארץ, על כן אנכי מצווך לאמר, וועגן דעם באפעל איך דיך צו זאגן, פתוח תפתח את ידך, עפן אויף דיין האנט, פאר דיין ברודער לאחיך, פאר דיין ברודער לעניך, פאר דער ארעמאן, לאביונך, פאר דעם אביון, בארצך אין דיין לאנד, כי ימכר לך, טאמער עס וועט פארקויפט ווערן צו דיך אחיך דיין ברודער העברי דער אידישער העברי אדער אידישטע ועבדך און זיי ארבעטן פאר דיך שש שנים זעקס יאר, ובשנה השביעית אין די זיבעטע יאר תשלחנו חפשי מעמך, זאל ער ווערן באפרייט פון דיך, ותשלחנו חפשי מעמך, און ווען דו גייסט אים אוועקשיקן לא תשלחנו ריק זאלסטו אים נישט שיקן ליידיג. העניק תעניק, זאלסט אים באצירן, זאלסט אים, זאלסט אים, זאלסט אים געבן אזוי פיל עס זאל זיין אזוי ווי, אזוי ווי jewelry. א צווייטע פשט איז זאלסט אים אנלאדן אויף זיין האלז, מצאנך, פון דיין, פון דיין שעף, ומגרונך, ומגבך, פאק אים איין פעקלעך, אשר ברך השם אלקיך, וואס די אייבערשטער האט דיך בענטשט, תתן לו זאלסטו געבן פאר אים. וזכרת און זאלסט געדענקען, כי, אז דו מיינסט אז יענער איז א קנעכט און דו ביסט אזא גרויסער משה מענטש, עבד היית, ביסט אויך געווען א קנעכט בארץ מצרים, און ויפדך ה' אלקיך, דער אייבערשטער דיין גאט האט דיך אויסגעלייזט, על כן וועגן דעם, אנכי מצווך את הדבר הזה היום, וועגן דעם באפעל איך דיך, אז זאלסט אייביג געדענקען, אז דו ביסט part פון דער גאנצער זאך, דו ביסט אויך א חלק פון דעם. והיה, עס וועט זיין, כי יאמר אליך, לא אצא מעמך, דער וועט זיין אזוי באליבט און געזאגט, איך וויל נישט ארויסגיין, כי אהבך את ביתך, איך האב ליב דיין הויז, כי טוב לו עמך, עס איז גוט פאר אים צו זיין מיט אים. ולקחת את המרצע, יעצט גיימיר צוריק אביסל משפטים יעצט, און זאלסט נעמען דעם דעם ברוב ונתתה באזנו זאלסט געבן זיין אויער, ובדלת אין די טויער, אין די טיר, והיה לך עבד עולם בלייבן פאר דיר אייביג, אף לאמתך תעשה כן, אויך פארן דינט, פארן דינט זאלסטו דאס טון, ביז יובל. לא יקשה בעיניך, ס'זאל דיך נישט שווער זיין אין דיין אויגן, בשלחך אותו ווען דו שיקסט אים אוועק. און מען געבט אים נאך מתנות אין די צייט וואס פאר א געדינגענער געבט מען גארנישט נאך זיין געהאלט, חפשי מעמך, פריי פון דיך, כי משנה שכר שכיר, ווייל די לוין פון א געדינגענער עבד אויף דיך ארבעט שש שנים 6 יאר, ברך השם אלקיך און די אייבערשטער דיך בענטשן בכל אשר תעשה און אלעס וואס דו טוסט. כל הבכור, דאס ליינט מען אין יום טוב, יא? אלע בכורים אשר יבולו וואס זענען געבוירן בבקרך אין דיינע בקר, ובצאנך און דיינע שעף הזכר די זכר, תקדיש לה' אלקיך זאל מען מקריב פארן אייבערשטן דיין גאט, לא תעבוד זאלסט נישט ארבעטן בבכור שעריך ולא תגיס בכור צאנך זאלסט נישט שערן די וואל פון די בכור צאנך, נאר וואס דען, לפני ה' אלקיך תאכלנו, זאלסט עס פארן אייבערשטן דיין גאט אין ירושלים זאל דער כהן דעם בכור עסן שנה בשנה יעדעס יאר, במקום אשר יבחר ה' אתה ועשיך, די פלאץ וואס דער אייבערשטער האט אויסגעוועלט פאר דיך און אויסגעוועלט, וכי יהיה בו מום, אויב דאס האט האבן א מום, פיסח, א הינקעדיגער עיוור אדער א בלינדער, כל מום רע, לא תזבחנו זאלסטו נישט שעכטן אלס א קרבן לה' אלקיך, פארן אייבערשטן דיין גאט. בשעריך אין דיינע שטעט תאכלנו קענסט אים עסן, הטמא והטהור, סיי א מענטש וואס איז טמא און סיי א מענטש וואס איז טהור, יחדיו קען עס עסן כצבי וכאיל, אזוי ווי צבי און איל ברענגט מען נישט קיין קרבנות פון דעם אבער דו קענסט עסן די steak פון דעם, קענסטו קענען עסן פון דעם זאכן אויך, עס איז א בעל מום, קענסט אים אויסלייזן און עסן געהעריג, יעדער איינער יעדער איינער קען עסן. נאר רק, זאלסט געדענקען את דמו זיין בלוט, לא תאכל זאלסטו נישט עסן, נאר וואס דעמאלטס טון מיט די בלוט, על הארץ, תשפכנו, זאלסט עס אויסגיסן אויף די ערד, כמים אזוי ווי וואסער. יעצט גייען מיר צו אריין גיין דא אין די יום טוב, קריאה מאורות הזמן, יעצט גייען מיר שמור את חודש האביב, ועשית פסח לה' אלקיך, עס היטן דעם חודש וואס מען נעמט צוזאם די תבואה, דעמאלטס ווערט געצייטיגט די תבואה, ועשית פסח לה' אלקיך, זאלסט מאכן פסח לה' אלקיך, כי בחודש האביב, ווייל אין דעם חודש הוציאך ה' אלקיך האט דער אייבערשטער דיך ארויסגעצויגן ממצרים, פון מצרים, ווען? לילה, אינמיטן די נאכט, וזבחת פסח לה', זאלסט שעכטן א קרבן פסח פארן אייבערשטן אלקיך, ה' אלקיך, צאן ובקר, אדער פון צאן אדער פון בקר, במקום אשר יבחר ה', אין די פלאץ וואס די אייבערשטער האט אויסגעוועלט לשכן שמו שם וואו זיין נאמען וועט רוען דארטן, לא תאכל עליו חמץ, זאלסט נישט עסן קיין זויערטייג, קיין חמץ, שבעת ימים פאר 7 טעג, תאכל עליו זאלסטו עסן דעם מצות, לחם עוני, עס איז ארעמע ברויט, כי בחיפזון ווייל מיט א יאגעניש, יצאת ביסט ארויסגעגאנגען מארץ מצרים פון מצרים, למען תזכור, זאלסט געדענקען את יום צאתך מארץ מצרים, די טאג וואס ביסט ארויסגעגאנגען פון מצרים, כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות, גאנצע הגדה האבן אונז דא. ולא יראה לך שאור, מען זאל נישט זען קיין זויערטייג, שאור איז מלשון, היינט זאגט מען sourdough, sour קומט די ווארט שאור, זאל נישט ווערן קיין זען קיין שאור בכל גבולך אין דיין גאנצע גרעניץ עד שבעת ימים, 7 טעג, אויף דעם האט מען שוין געטייטשט, אויף דעם מיינט מען צו זאגן אז מען טאר נישט האבן קיין dust, קיין שטויב, מען דארף ארויסווארפן אלע אלטע, מען דארף לייגן silver paper, אלעס נאר פון דעם די פאר ווערטער, שבעת ימים ולא ילין מן הבשר אשר תזבח בערב, זאל נישט איבערנעכטן פון די קרבן פסח ביום הראשון ערשט טאג לבוקר צופרי. לא תוכל לזבוח את הפסח, טארסט נישט שעכטן דעם קרבן פסח באחד שעריך אין איינס פון דיינע שטעט אשר ה' אלקיך וואס דער אייבערשטער דיין גאט נותן לך געבט פאר דיך, כי נאר אם אל המקום אשר יבחר ה' אלקיך אין די פלאץ וואס דער אייבערשטער דיין גאט וועט דיך אויסוועלן לשכן שמו שם דארטן צו דינען זיין נאמען, תזבח את הפסח זאלסטו שעכטן דעם קרבן פסח בערב ביינאכט, כבוא השמש ווען ס'קומט ווען זון גייט אונטער אינגאנצן עסט מען דעם קרבן פסח, מועד אין די צייט צאתך ממצרים ווען דו ביסט ארויסגעגאנגען פון מצרים, מיינט זאגן פסח בייטאג, פסח בייטאג דעמאלטס וועסטו וועט עס ווערן נושא שוין. ובשלת און זאלסט בראטן, בישול קען אויך טייטשן בראטן, ואכלת און זאלסט עסן במקום אשר יבחר ה' אלקיך די פלאץ וואס דער אייבערשטער וועט דיך אויסוועלן, ופנית זאלסט דיך ווענדן בבוקר אינדערפרי, והלכת לאהליך און דו קענסט גיין צו דיינע געצעלטן. ששת ימים תאכל מצות, 6 טעג זאלסטו עסן מצות, וביום השביעי אין די זיבעטן טאג, עצרת לה' אלקיך, און די זיבעטע טאג איז א, זאלסט צוריקהאלטן פון ארבעט, נאך א פשט איז א איינזאמלונג פון עסן און טרינקען, לה' אלקיך פאר אייבערשטן דיין גאט, לא תעשה מלאכה זאלסט נישט טון קיין ארבעט דעמאלטס. שבעה שבועות תספר לך, 7 וואכן זאלסטו דעמאלטס ציילן, מאכל חרמש בקמה, ווען מען הייבט אן צו שניידן די מגל מעסער, בקמה און די שטייעדיגע גערשטן פארן עומר, תחל לספור זאלסטו אנהויבן צו ציילן, שבעה שבועות, 7 וואכן, דאס שטאפט שוין די ספירה אויך, מען גייט אריין דא, צו ציילן די 7 וואכן, וואס אויף דעם האט מען שוין אריינגעלערנט אז חוץ פון דעם וואס מען שניידט תבואה, איז דא 7 וואכן וואס אין יעדע פון די וואכן גייט מען מתקן נאך איינע פון די ספירות, so די ערשטע וואך איז מען מתקן די ספירה פון חסד, און אין די ספירה פון חסד איז אויך דא נאך 7 ספירות, so איז איין טאג איז חסד שבחסד. און די נעקסטע טאג איז גבורה שבחסד, און נאכדעם תפארת שבנצח, נצח שבחסד, און נאכדעם צום סוף גייט מען גבורה, און די חסד שבגבורה, ווילאנג מען ענדיגט די 49 טעג, דאן קומט אריין חמשים שער הבינה, גייט אריין אין די פופציגסטע שער, אה, אזוי קען מען מקבל זיין די תורה. און אזוי איז מען ארויסגעגאנגען פון די מ ט שערי טומאה אריין צו די מ ט שערי קדושה. שבעה שבועות ועשית, און דעמאלטס זאלסטו מאכן חג שבועות, די יום טוב פון שבועות, פון די זיבן וואכן וואס מען האט יעצט געציילט, לה' אלקיך, פון אייבערשטן דיין גאט, מסת נדבת ידך, מסת איז טייטש די measurement, מסת, געמאסטן, געמאסטן, מסת, מאסטן קומט פון מסת, געמאסטן נדבת ידך, דאס טייטש די מאס, מאס, מאסטן, מסת, אלעס קומט פון די ווארט מסת. נדבת ידך, וואס איז באוויליגט פון דיין האנט, אשר תתן וואס דו וועסט געבן, אשר כאשר ברך ה' אלקיך, לויט ווי דער אייבערשטער דיין גאט וועט דיך בענטשן, אזוי זאלסטו געבן. ושמחת, און זאלסט זיך פרייען, לפני ה' אלקיך, פארן אייבערשטן דיין גאט, אתה דו ובנך דיין זון, ובתך דיין טאכטער, ועבדך דיין קנעכט, ואמתך דיין דינסט, והלוי אשר בשעריך, און די לוי וואס איז אין דיין שטעט, והגר, והיתום, והאלמנה אשר בקרבך, במקום, אין די פלאץ אשר יבחר ה' אלקיך, לשכן שמו שם, דארטן צו רוען זיין נאמען. וזכרת דאס געדענקען נאכאמאל, כי עבד היית במצרים, ביסט געווען א קנעכט אין מצרים, ושמרת, און זאלסט עס אפהיטן, ועשית, און זאלסט טון את החוקים האלה, די אלע חוקים, די אלע געזעצן. חג הסוכות, יעצט גייט מען שוין פון פסח, שבועות, סוכות. חג הסוכות, דער יום טוב פון סוכות, תעשה לך שבעת ימים זאלסטו מאכן זעקס טעג, זיבן טעג, באספך נצב און נעמסט אריין ארויס בגרונך פון דיין תבואה, מיקבך און פון דיין וויין קעלערן. ושמחת, אוי ושמחת בחגך וישמח שמח. ס'דא מענטשן וואס מאכט עס איין פסוק, ס'איז נישט איין, ס'איז ס'איז איין meaning, ס'איז צוויי ציוויים, ס'איז דא ושמחת בחגך און די נעקסטע פסוק גייט שטיין וישמח שמח. און ביידע מיינט צו זאגן אז דו זאלסט זיך פרייען און זאלסט נאר זיין פרייליך. איז די גרא האט געזאגט אויף דעם אז אז חמץ דארפסטו האבן א שיעור וויפיל עובר צו זיין חמץ, אבער אויף שמחה און יום טוב איז נישטא קיין שיעור, מוזט אינגאנצן זיין בשמחה, ס'נישטא קיין, קענסט אפילו ביי משי האסטו עובר געווען אויף די מצוה פון שמחת בחגך, דו מוזט זיין פרייליך ביים יום טוב, גאנץ יום טוב דארף מען זען צו זיין פרייליך, ושמחת בחגך זאלסטו פרייען מיט די יום טוב, אתה דו ובנך דיינע קינדער, ובתך און דיין טאכטער, נישט זאגן איך בין happy מיינע קינדער, I don't care, איך, ניין, ס'איז דיין obligation אויך אז דיין קינדער און דיין טאכטער, וועגן דעם זאגט מען זאל מען קויפן א נייע זאך, מען זאל אריינברענגען א שמחת יום טוב פאר די קינדער, פאר די טעכטער, ועבדך פאר דיין דינסט, ואמתך דיין קנעכט און דינסט, והלוי, והגר, והיתום, והאלמנה אשר בשעריך, שבעת ימים, זיבן טעג, תחוג לה' אלקיך, זאלסטו פייערן, זאלסטו, אין אראביש זאגן זיי מען גייט אויף מעקא, זאגן זיי האזש, מען גייט זיך האזש, האזש, זיי נעמען עס פון די ווארט חג, חאזש, ח' איז האזש, די אונגערישע אראבער, האזש, די ג איז א ז, אלעס נעמען זיי פון אונז. תחוג, מ'זאל זיך פרייען מיט, מ'זאל, מ'זאל, תחוג, לה' אלקיך במקום אשר יבחר ה', דער אייבערשטער האט אויסגעוועלט, כי יברכך ווייל דער אייבערשטער האט געבענטשט דיך, ה' אלקיך דער אייבערשטער דיין גאט, בכל תבואתך אין אלע דיינע תבואה, ובכל מעשה ידיך אין אלע דיינע מעשים פון דיין האנט, והיית און דו זיין אך שמח, completely happy, נאר happiness, שמחה! אוי שמחה גדולה להיות במצוה להיות במצוה תמיד מצוה גדולה להיות בשמחה להיות בשמחה תמיד שלש פעמים בשנה דריי מאל א יאר יראה כל זכורך זאלסט דיך באווייזן אלע זכרים זאלן גיין באווייזן פארן אייבערשטן לראות וליראה זאגט די גמרא אין מסכת חגיגה ס'הייסט קרבן ראי' ווייל ראי' יראה איז באווייזן זיך באזען איז א expression פון ליבשאפט מענטש זאגט, wow, כ'האב דיך שוין לאנג נישט געזען, ווען גיי איך דיך שוין זען ווייטער, wow, I can't wait to see you, see you איז expression פון, wow, להתראות, להתראות, אויף ווידערזען, hasta la vista, ויסון דלאטאש, אלעס איז expressions פון זען, איך וויל דיך זען, און אמאל איינער וואס האט נישט ליב עפעס זאגט, איך וויל דיך נישט זען פאר די אויגן, איך וויל דיך נישט, באווייז זיך נישט דיין פנים פאר מיר, וואס מיינסטו זאגן, וואס הייסט, אז איך זע דיך נישט דאמאלס איז עס זיך געענדיגט, לעבסטו מער נישט? דו לעבסט נאך יא, נאר אז איך זע דיך נישט דארף איך נישט face ן, איך האב דיך, איך קען דיך נישט, קוק מיין ער ווייזט זיך יא דא. be happy. דאס איז be איז happy איז אלעס גוט. so במילא איז די דריי מאל א יאר זאל מען זיך באווייזן, אלע זכרים זאלן זיך באווייזן אז פני השם, די פנים פונעם אייבערשטן אלקיך, דורך דעם וואס מען קומט אן און מען ווייזט, מען זעט די השראת השכינה, און דער אייבערשטער קוקט צוריק, דאס איז הכל חייבין בראיה, דאס איז מיינט עס אין דעם, במקום אין פלאץ אשר יבחר וואס איז אויסגעוועלט ווערן בחג המצות, און בחג השבועות, און בחג הסוכות, ולא יראו את פני ה' ריקם, זאל זיך נישט באווייזן ליידיג, ברענג מיט א קרבן, איש כמתנת ידו, יעדער איינער לויט זיין וויפיל ער קען געבן, כברכת ה' אלקיך, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געבענטשט, אשר נתן לך יעשני. מיט דעם האבן מיר געענדיגט די 107, 126 פסוקים וואס איז גמטריא פליאה, פליאה דעת ומעני. יעצט, נאר ווי האבן שוין געענדיגט לערנען, יעצט גיימיר לערנען משנה. משניות איז מסכת נגעים, א נגע, what's up מיין נגע? זאגט, יא, וואס זאגט די נגע? די נגע, negativity זאגט מען, קומט פון די ווארט נגע, negativity, יא? positive איז פאזיטיוו, negative איז negative. ס'איז דא עונג איז enjoyment, negative איז נגע. so, דא גיימיר יעצט רעדן, ווען ס'קומט צו א נגע, א מענטש האט א נגע, ווער באשליסט צו ס'איז א נגע צו נישט? אפילו עס שטימט אלעס, דארף מען צוגיין צו די כהן, די כהן איז דער וואס זאגט יא אדער ניין, טהור אדער טמא. אפילו א professional נגע קוקער קען עס זען, און ער קען שרייבן די prescription און זאגן, אבער למעשה דארף מען עס ברענגען צו א כהן, און די כהן אפילו די כהן איז נישט קיין גרויסע מבין, ער איז דער וואס מאכט אפ. אזוי ווי א דאקטער וואס שרייבט prescriptions. עס קען זיין א גרויסע מבין וואס זאגט, אה, דו מוזט האבן penicillin דא. ער אבער קען נישט שרייבן די prescription. נאר א דאקטער קען עס שרייבן. so ער קען גיין צום דאקטער און זאגן ער דארף האבן penicillin, און דער דאקטער זאגט יא, און עס אונטערשרייבן. די זעלבע זאך די כהן איז די דאקטער. ר' נחמן זאגט די כהן איז די צדיק הדור, דער צדיק הדור איז אונזער דאקטער. די צדיק הדור דארף מען אמאל קומען צו די כהן, די צדיק ער באשליסט צו א איד איז איז נישט טהור, און וועלכע איד וועלכע איד איז נישט טהור. אלקי נשמה טהורה היא. א צדיק קען זען אין יעדן איינעם די הייליגקייט אין אים, און ער ווייזט אים, ער ווייזט פאר יעדן איד, קוק ווי הייליג דו ביסט אינעווייניג. ער ווייזט אים אז ער איז נישט קיין עגל. יא, כל הנגעים חוץ מנגע עצמו, פאריגע וואך, יא. לאמיר אריינגיין דא, נגעים פרק ג', הכל מטמאין בנגעים, יעדער קען ווערן טמא דורך נגעים, אפילו א קליין קינד קען טמא ווערן אויב אויב ס'איז דא אויף זיין הויט א נגע, חוץ מן הנכרים, go figure, א גוי האט א נגע ביז מארגן, it doesn't matter, אזוי האט מען פריער גערעדט, because it's not unique, ער איז not special. נאך יא, די גר תושב, אזוי ווי צום גערעדט פריער, די גר תושב איז די וואס האט נאר א green card, די וואס האט די בן נח, זיי, ביי זיי נישט שייך דאס, זיי האבן זיך מיט א בית הקברות, די גייסט אריין אין בית הקברות, אין א גוי'אישע בית הקברות דארפסט זיך נישט וואשן די הענט, ס'איז דאך אפילו נישט מטמא, אבער א אידישע בית הקברות האט אין זיך אזא קדושה אז ס'קען ווערן טמא. הכל כשרים לראות את הנגעים, יעדער איז כשר צו זען די נגע, אלא שהטומאה וטהרה, נאר דאס פעסטשטעלן פון טומאה טהרה, בידי הכהן מוז זיין דורך כהן. אומר לו, מען זאגט פאר דעם, די professional זאגט פארן כהן, אמור טמא, זאג אז דאס איז טמא. והוא אומר טמא, דעמאלטס ווערט עס טמא. אמור טהור, זאג טהור. והוא אומר טהור, דעמאלטס איז עס טהור. אין רואים שני נגעים כאחד, מען קען נישט קוקן צוויי נגעים אויף איין מענטש, האט א נגע דא א נגע דא, דארף מען process ן יעדע איינס עקסטער, אדער צוויי מענטשן דארף process ן עקסטער, בין באיש אחד, בין בשני אנשים. אלא, וואס זאל מען טון? רואה את האחד, מען קוקט עס אן, ומסגירו, מסגירו, האב איך געטייטשט אמאל סגור, secure, דארף מען secure ן, געבן time to process it, און reflect ן, אן קיין שום קיינע מענטשן ארום דעם, בודא די בודא אליינס זיך אליינס קענען seclude ן זיך, און אריינזען אז די אלע לשון הרע וואס ער גערעדט, צו ס'איז טאקע אזוי negative, זאל זיך איבער, און מ'קומט צוריק אין די כהן, קוקט ער נאכאמאל אן, הסגירו דארף מען איינשפארן, און מחליטו, און איז מחליט, אדער איז מחליט צו זען צו ס'איז נישט גוט, אז ס'איז נישט קיין נגע, ופוטרו און ער פטר'ט אים, but ס'מוז זיין individually יעדע איינס עקסטער. וחוזר לשני, נאכדעם איינמאל האט שוין פעסטגעשטעלט מיט דעם, קען ער גיין צום צווייטן. אין מסגירין את המוסגר ולא מחליטין את המוחלט, אין מסגירין את המוחלט ולא מחליטין את המוסגר, דאס מיינט צו זאגן דאס אז מען טוט עס נישט ווילאנג מען האט נישט פעסטגעשטעלט דעם ערשטן דעם צווייטן. אבל בתחילה. אבער אויב די צווייטע נגע איז שוין געווען אין אנהייב, ווען ס'איז געקומען צום כהן צוליב די ערשטע נגע, בסוף שבוע, אדער צום סוף פון די זיבן טעג, המסגיר מסגיר, קען דער פארשליסער אים פארשליסן, והמחליט מחליט, און דער טומאה דערקלערער, דער כהן, קען אים דערקלערן טמא. מסגיר ופוטר, אויב ער טרעפט ביי ביידע נגעים א סימן טומאה, מסגיר, און קען דער כהן אים פארשליסן צוליב איין נגע, און פוטר און באפרייען צוליב די אנדערע נגע, מחליט ופוטר, אדער קען דער כהן אים דערקלערן טמא פון איין נגע און באפרייען, און זאגן, דאס ביסטו, די ticket איז dismissed, און די ticket דארפסטו באצאלן. ס'איז צוויי נגעים, די נגע ביסטו טהור, און די נגע. זאגט משנה בית, חתן, מזל די חתן, די חתן קומט אריין צום צווייטן dance, און נישט מער נישט ווייניגער זעט א נגע אויף דעם. אפילו ס'איז א נגע לכל הדעות, don't look, קוק נישט, באווייז נישט, גיי נישט צו קיין דאקטער, גיי נישט צו קיין רב, שנראה בו נגע, ס'איז באוויזן ביי א נגע, נותנין לו שבעת ימי משתה, לאז אים כאטשיג enjoy ען די שבע ברכות, און ערשט נאכדעם זאל ער גיין. לו פאר אים, נישט נאר פאר אים, אלא לביתו פאר זיין הויז אויכעט, ער גייט יעצט אריין אויפן הויז און אויף די הויז האט מען געקענט זען א נגע, אדער ולכסותו, און אויף א קלייד האט מען אויך געקענט זען א נגע, וכן ברגל און אויכעט יום טוב, אויב אין יום טוב האט זיך באוויזן א נגע אויף איינעם, ווארט, די דאקטערס אפיס איז פארשפארט יעצט ביז נאך יום טוב, פארוואס? מ'וויל נישט צושטערן די שמחת יום טוב אדער די שמחת שבע ברכות פון א חתן, זאגט מען אים ווארט ביז נאכדעם, נותנין כל ימות הרגל, ביז נאך יום טוב. משנה ג', עור הבשר. די נגע פון די הויט פון א קערפער, מטמא בשני שבועות, קען ווערן טמא אויף 2 וואכן, בשלושה סימנים, און ס'ווערט דערקלערט דורך דריי סימנים, שער לבן, די ווייסע האר, במחיה, געזונטע פלייש וואס זיך באוויזן אין די נגע, בפסיון, דורך פארשפרייטונג, בשער לבן און במחיה בתחילה, בסוף שבוע ראשון, ובסוף שבוע שני, לאחר הפטר, ובפסיון, בסוף שבוע ראשון, בסוף שבוע שני, לאחר הפטר, און מטמא בשני שבועות, שהן 13 יום, וואס זענען 13 טעג. משנה ד', השחין והמכוה, א נגע אויף א קרעץ אדער אויף א ברי, מטמא בשבוע קען ווערן טמא אויף איין וואך, ובשני סימנים ווערט טמא נאר דורך צוויי סימנים, שער לבן ובפסיון, שער לבן בתחילה בסוף שבוע, לאחר הפטר, ובפסיון בסוף שבוע לאחר הפטר, און מטמא בשבוע אחד, וואס דאס איז נאר שהיא שבעת יום, עס איז 7 טעג. משנה ה', הנסכים, דאס איז, ס'איז ארויסגעפאלן האר פון קאפ אדער פון בארד, און עס גייט נאך צוריקוואקסן. מטמא בשני שבועות קען ווערן טמא אויף 2 וואכן בשני סימנים דורך צוויי סימנים, בשער צהוב דק האט זיך גאלד געלע דינע האר, בפסיון אדער עס ווערט פארגרעסערט, בשער צהוב דק בתחילה בסוף שבוע ראשון בסוף שבוע שני לאחר הפטר, ובפסיון בסוף שבוע ראשון בסוף שבוע שני לאחר הפטר, און מטמא בשני שבועות שהן 13 יום. משנה ו', הקרחת, דאס זענען די נגעים וואס קומען אויף א אונטערשטע, וואס איז ארויסגעפאלן אויף די האר פון די אונטערשטע האלב פון די קאפ, וגבחת און די פאדערשטן, מטמא בשני שבועות בשני סימנים, במחיה ובפסיון. במחיה בתחילה בסוף שבוע ראשון בסוף שבוע שני, לאחר הפטר, ובפסיון בסוף שבוע ראשון בסוף שבוע שני, לאחר הפטר, און מטמא בשני שבועות, און דאס ווערט טמא אויף 2 וואכן, מיינט צו זאגן שהן 13 יום, וואס עס קומט אויס 13 טעג. משנה ז', הבגדים, נגעים וואס באווייזט זיך אויף קליידער, מטמא בשני שבועות קען ווערן פארשלאסן אויף 2 וואכן, ובשלושה סימנים, דורך דריי סימנים, ירקרק, ובאדמדם, זאל זיין נאך גריניש אדער רויטליך, ובפסיון אדער אויף פארגרעסערונג, וירקרק באדמדם בתחילה בסוף שבוע ראשון ובסוף שבוע שני לאחר הפטר, ובפסיון בסוף שבוע ראשון בסוף שבוע שני לאחר הפטר, ומטמא בשני שבועות, און ווערט טמא 2 וואכן, וואס קומט אויס שהן 13 יום, וואס זענען 13 טעג. משנה ח', הבתים, דאס זענען נגעים וואס זענען די הייזער, מטמא בשלושה שבועות, קען ווערן טמא אויף 3 וואכן, ובשלושה סימנים איז דא דריי סימנים, בירקרק, אדמדם, ובפסיון, בירקרק באדמדם בתחילה בסוף שבוע ראשון, בסוף שבוע שני, בסוף שבוע שלישי, לאחר הפטר. ובפסיון בסוף שבוע ראשון, בסוף שבוע שני, בסוף שבוע שלישי, לאחר הפטר. דאס מיינט צו זאגן אלעס אדער, אדער, אדער. ומטמא בשלושה שבועות, און די וואס די הייזער נגעים ווערן טמא, איינגעשלאסן אויף 3 וואכן, מיינט מען, שהן 19 יום, נישט 21 טעג, נאר 19 טעג. אין בנגעים פחות משבוע אחד, ס'איז נישטא קיין בנגעים ווייניגער ווי איין וואך, ולא יותר שלושה שבועות, און די maximum איז 3 וואכן. זאגט די גמרא מסכת נדה דף כ"ה עמוד א', שאלו לפני רבי. די ישיבה האבן געפרעגט ביים רבי, המפלת שפיר מלא בשר, א פרוי האט מפיל געווען א שפיר, דאס איז אזא כאילו א זעקל מיט ביינער און אדערן, מהו? אמר להם, לא שמעתי, די דין האב איך נישט געהערט. אמר לפניו שמואל בן יוסי, כך אמר רבא, אזוי האט די טאטע געזאגט. מלא דם טמאה, נידה ווערט אנגערופן אזוי ווי א נידה. מלא בשר טמאה, לידה הייסט אזוי ווי א לידה. אמר לו, אלמלא דבר חדש אמרת לנו משום אביך, ווען דו האסט נאכגעזאגט פון דיין טאטן עפעס א נייע חידוש, שמעניך וואלט איך צוגעהערט. עכשיו, יעצט וואס מ'האט געהערט פון דעם, פון אנהייב פון די רייד, אז האט ער געזאגט אז ס'איז א, הייסט טמא נידה, בין איך כמעשה בי כחידו קומ, זאג מיר אזוי ווי די ערשטע דין פאסנט נאר ווי א יחיד. ווער? כסומכוס, שאמר בשם ר' מאיר. אז נאר די איינע תנא פאסט אזוי, הא נמי קען מעגליך זיין אז דיין טאטע געפאסט און די אנדערע דין אזוי ווי איין תנא, שמא כרבי יהושע אמרה, ואין הלכה כרבי יהושע, די תנא צום געלערנט המפלת שפיר שאינו מרוקם, רבי יהושע אומר ולד, וחכמים אינו ולד. אמר רבי שמעון בר לקיש משום רבי הושעיא, מחלוקת באחור. ווען קריגט זיך רבי יהושע און די חכמים ביי א שפיר וואס איז נישט, מען דערקענט נישט די צורה פון א קינד, עס איז נאר אויב די זעקל געפינט זיך אזא, עס איז אחור מיינט צו זאגן עס איז אזא מין שמוציגע פליסיגקייט, אבל בצלה אויב עס איז קלאר, דברי הכל אינו ולד. רבי שמעון בן לוי אומר בצלה מחלוקת, איבעיא להו בצלה מחלוקת, אבל באחור דברי הכל ולד, או דילמא, בין בזה בין בזה מחלוקת. זאגט די זוהר הקדוש, זוהר הקדוש איז א continuation פון פאריגע, פון פרייטאג פון פרשת עקב, און עס גייט ווערן continued אין פרשת שופטים. ס'איז א קליינע שטיקל וואס basically פארציילט דא אז שבת איז דא אזא מין קדושה, אזא מין הייליגקייט, אז ס'איז דא א constant security, אז דו מוזט נישט צוקומען צו security. אין אנדערע ווערטער אזוי, ווען דו גייסט אין א פרעמדע פלאץ ערגעץ, דארפסטו האבן א גאנצע צייט security מיט דיך זאל דיך protect ן. ווען דו ביסט אבער אין די פאלאץ פון מלך, איז די גאנצע זאך אזוי secure, דו דארפסט נישט האבן דיין security די גאנצע צייט מיט דיך, ווייל די בילדינג איז אזוי secure. ווען ס'קומט די 7 טעג פון די וואך דארפן מענטשן האבן שמירה א גאנצע צייט, מען דארף זיך אפהיטן פון די מזיקים, מען זאל נישט מזיק זיין א גאנצע צייט, און מען זאגט השומר את עם ישראל לעד, יא, און מען בעט אלע תפילות אז די אייבערשטער זאל געבן שמירה. אבער עס קומט צו שבת, שבת איז דא א זאך וואס הייסט סוכת שלום, וואס איז, ס'איז peace, און ביסט אין א סוכה פון שלום, און דאס protect דיך א גאנצע צייט, דו ביסט אין אזא protection mode, אין אזא הייליגע פלאץ, אז דעמאלטס די תלמידי חכמים האבן זיך מזווג געווען פרייטאג צו נאכט, ווייל דעמאלטס איז א עת רצון, און דעמאלטס איז אלעס אויף די שענסטע פארנעם, און דו מוזט נישט צוקומען צו קיין שמירה פון outside, because שבת אליינס איז די שמירה, און יענץ זאגט מען נישט השומר את עם ישראל לעד, נאר די הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים, אז דאס פארשפרייט דעם סוכת שלום ארום אונז, אונז זעמער אין דעם סוכת שלום, so אונז דארף מען נישט צוקומען צו קיין outer security, אונז זעמער completely secure פון זיך אליינס ווייל אונז זעמער אום שבת. כד אינון חכימין יתבין בההוא רוחא קדישא, ווען די חכמים די צדיקים זיי זיצן אין רוח הקודש רוחא עילאה אין א העכערן רוח, בעאן לשמשין אורייתא, דעמאלטס קומען זיי משמש זיין און זיי מזווג זיין, בהאי רוחא אמשיך אבתריה לתתא, און די רוח איז ממשיך אויף אים, אונטן כל אינון נשמתין קדישין אלע הייליגע נשמות, וירתין קדישא עליונים זענען ירשן די גרויסע די געהויבענע הייליגע בהאי רוחא נשמתין די מיט די רוח נשמתין קדישין די אלע נשמות יתירות לבניהם פאר זייערע קינדער כדקאי אזוי ווי עס דארף צו זיין וועגן דעם איז גוט אז מען זאל משמש זיין דעמאלטס ווייל אלע נשמות וואס קומען אראפ דעמאלטס זענען קומען מיט א קדושה זיי קומען שוין secure זיי קומען אן מיט א מיט א מיט א פראכט אין א royal אין א royal format וועגן דעם איז עס important טאקע די תלמידי חכמים האבן דעמאלטס געזען צו ברענגען די נשמות אויף די וועלט פון דעמאלטס כיון דהאי רוחא שרי על עלמא וויבאלד ס'הערשט די רוח אויף די וועלט פון security כל רוחין בישין אלע שלעכטע רוחן כל מקטרגין בישין אלע שלעכטע מקטרגים אסתלקו מעלמא זיי קענען נישט דארט זיין ווייל ס'איז דא אזויפיל security, זיי פוצן אוועק פון די וועלט. ולא בעינן לצלאה אל תורה, מ'דארף נישט דאווענען דעמאלטס פאר עקסטערע שמירה, בגין דישראל אינון נטירין בהאי רוחא, ווייל די אידן זענען automatically דעמאלטס אפגעהיטן פון דעם רוח. וסוכת שלום, די זאך וואס הייסט סוכת שלום, דאס איז די שכינה הקדושה, פריסת כתפא עלייהו, שפרייט אויס אירע פליגל אויף זיי, עס מיינט צו זאגן די גאנצע די wing פון security איז איבערגענומען איבער גאנץ כלל ישראל, ואינון נטירין מכולא אונז זעמער אלע אפגעהיטן פון אלעם. ואי תימא עדות פרעגן, הא תנינא אונז האבן דאך געלערנט, דלא יפוק בר נש יחידאה לא בליליא רביעתא דשבת, א מענטש זאל נישט ארויסגיין ביינאכט, מיטוואך ביינאכט אליינס ווייל די נזיקים זענען דארטן, ולא בליליא שבתא און שבת ביינאכט אויך נישט. איבעי בר נש לסתמרא, און א מענטש מוז זיך אפהיטן, האסט מיך פריער געזאגט אז שבת איז מען אפגעהיטן automatic, וואס זאגסטו מיר פרייטאג צונאכטס דארף מען זיך וואטשן זייער שטארק? והא אמרן דבליליא שבתא נטירין בני נשא, זאגסט דאך יעצט אז שבת ביינאכט איז זענען אידן מענטשן אפגעהיטן מכל מקטרגין דעלמא, פון אלע מקטריגים פון די וועלט, ולא בעינן לצלאה מן תורה, און ער דארף זיך נישט אפהיטן, ער דארף נישט בעטן פאר שמירה, גוטע קשיא, אבער די ענטפער דארף מען דארף צוריק קומען פרייטאג פרשת שופטים ווי ער גייט מסביר זיין וואס די תירוץ פון דעם איז. רמב ם הלכות שבת פרק י, מותר לקשור קשר שאינו של קיימא לדבר מצוה, בעצם טאר מען נישט מאכן קיין קניפ אין שבת, אבער אויב מען מאכט א קניפ לכבוד א דבר מצוה, למשל מען דארף מעסטן א א כגון שיקשור למדוד שיעור משיעורי תורה, ער וויל מעסטן עפעס וועגן א מצוה, למשל ער וויל מעסטן די שיעור פון א מקווה, אדער אלע זאכן ער מוז מעסטן מוז ער קניפן אביסל ארויף און אראפ, דאס מעג מען טון. נימת כינור אדער אין די בית המקדש האט מען געשפילט music מיט די instruments, און א string האט זיך צו האט זיך האט זיך disconnect האט זיך אפגעריסן און מען דארף אנקניפן א נייע string, האט מען געמעגט אין שבת צוקניפן ווייל ס'איז געווען א שבות, און אין בית המקדש האבן די חכמים מתיר געווען א שבות ווען ס'איז געווען צו מכשירי מצוה, אבל לא במדינה, אבער אינדרויסן בית המקדש איז האט מען נישט געטארט שבת, פארוואס? ווייל די מצוה פון שפילן איז אין שבת געווען נאר אין בית המקדש, אין בית המקדש האט מען געשפילט music אין שבת. איז געווען די די שיר של יום, יא, היום יום שבת קודש, מזמור מזמור שיר, איך ווייס נישט די ניגון, האט מען געזינגען ניגונים דארטן. ולא יקשור נעמען לכתחילה, אבער א נייע string סתם אזוי אריינבינדן א פידל טאר מען נישט אפילו ביים מקדש, אפילו אין בית המקדש, ווייל מען האט עס געקענט אנגרייטן פאר שבת, דו קענסט נישט יעצט נעמען אנהייבן צו בינדן strings אין שבת, דארפסט עס אנגרייטן פאר שבת, אויב ס'איז זיך צוריסן קענסטו. וסעיף ב', כל קשר שחייבין על קשירו, יעדע קשר וואס מען חייב אויף דעם אויף דעם קשר, כך כך חייבין על התירו, אזוי אויך טאר מען נישט אויפקניפן שבת, אויפעפענען, וכל קשר שהקושר אותו פטור, יעדע קניפ וואס מען בינדט אים צו איז ער פטור, כך המתיר אותו פטור, ווען מען עפנט אים אויף, למשל א משני, מעגסטו מאכן, מעגסט עס אויך עפענען, כל קשר שמותר לקושרו, כך מותר להתירו, יעדע קניפ וואס דו מעגסט צוקניפן שבת, א משני, כך מותר להתירו, א משני, ווייסט וואס א משני איז? א bow, אין ענגליש הייסט א bow, משני איז אונגעריש, משני, יא, ווען מ'מאכט א משני מעגסטו צוריק עפענען אויף שבת. זאגט די מוסר ספר חסידים סימן קע"ט, אל יקבל אדם בביתו נשים, א מענטש זאל נישט אויפנעמען אין זיין הויז פרויען, פן יהרהר אחריהם, לייג דיך נישט אריין אין קיין נסיון, אז דו זאלסט אויפנעמען די פרויען זאלן קומען דארטן, אטאמאטיש א מענטש א מענטש איז א מענטש, so לייג דיך נישט אריין אין דעם מצב, ואל ידור בבית שאנשים עולים שם שביעי לשביעה, און זאלסט נישט וואוינען דארט אין א הויז ווי א מענטשן קומט ארויף דארטן, מען זאל צוקומען צו שביעה או הוא אותם, ואם יש לו בנים שמא ילמדו ממעשיהם, מען קען זיך אויסלערנען פון זייערע מעשים, בקיצור מען דארף זיך אייביג לייגן א גדר front פון זיך אז מען זאל נישט צוקומען צו קיין problems, ואל ידור אדם במקום שיש משפחות מקובצות, א מענטש זאל נישט וואוינען, דאס איז אין די projects, עס פלאץ ווי עס איז דא זייער אסאך family צוזאמגענומען דארטן, כי אין מקבלין תוכחה, ווייל זיי זאלן נישט אננעמען קיין מוסר רייד אויף די שלעכטע זאכן וואס זיי טוען, כי המשפחה מחפה עליהם, ווייל די משפחה וואס וואוינט מיט זיי אינאיינעם. זאלן cover ן אפ און זאלן זיך אננעמען פאר זייערע מעשים דארט און עס נישט האבן קיין עס נישט קענען זאגן דאס איז ריכטיג דאס איז נישט ריכטיג, שלא יתביישו לעיני משפחה שבעיר, אז זאל נישט פארשעמט ווערן קעגן די אנדערע משפחות וואס וואוינען אין שטאט, אלא לעולם לא יהיה בלא ריב ובלא מצות, עס וועט אויסקומען, עס וועט קיינמאל נישט זיין קיין שום צייט וועט עס נישט האבן קיין fight אדער קיין קריגערייען מיט די neighbors, מיט דעם מיט יענץ. ולא ידור בעיר שפרוצים שם שרים, זאלסט נישט וואוינען אין א שטאט ווי דארטן אויסגעלאסענע מענטשן וואוינען דארטן, ולא בעיר שאין אחד ראש, און נישט אין א שטאט וואס איז נישט דא איינער וואס גייט האבן רעספעקט פאר אים, ער איז די בעל הבית. ס'מוז זיין א פלאץ ווי דער ראש העיר, דער mayor, דער בעל הבית, זאל האבן א קאנטראל איבער די מענטשן, שנאמר, אזוי ווי ס'שטייט בפשע ארץ רבים, אויב די לאנד האט אסאך שרים, זענען דא אסאך זינד. נאר אויב ס'איז דא איינער וואס אים גייט מען protect ן און מ'גייט אים אויסהערן, דעמאלטס קען מען זיך צוריקהאלטן. פארוואס? צא ולמד לערן עס ארויס מכשרי אומות העולם פון די ערליכע פעלקער. טפסר איך דא איז אמאל געווען א גרויסע א mayor, און מקומו היה שוק גדול, אין זיין שטאט פלעגט פארקומען א גרויסע מארק, און והיה באותו יום, ס'איז געווען איין טאג, ס'איז געווען א פעסטיוואל, מתקבצים מכל המקומות, פלעגט זיך צוזאמזאמלען פון אלע מענטשן צו די מארק פלאץ דארטן, און פארקויפן זייער סחורה. און ס'איז געווען איין טאג ווען נתקבצו שם זונות הרבה, ס'איז געווען א זונות פעסטיוואל, ס'איז געקומען דארטן אלע מיני זונות פון אנהייב ביז סוף, כדי צו פארקויפן זייערע סחורה פאר די מענטשן. און דער mayor האט געזען דא איז א מורא'דיגע פראבלעם דא, וואס טו איך דא? גיי מוסר זאגן פאר די זונות? קען נישט. איז ער געגאנגען, וואס האט ער געטון? ולאותן זונות היתה גברת אחת הכולן, ס'איז געווען איינער וואס איז געווען די head mistress, די manager פון אלע פרויען אלע זונות דארטן, און זי איז געווען אין קאנטראל, זי האט געברענגט זי האט געטראגן, זי איז געווען, ס'איז געווען איר דזשאב. אמר לשליח השר האט די טפסר, די mayor געזאגט פארן שליח, די שר, הער מיך אויס, כ'געב דיך דא funds, קח ממון הרבה, ותשכיר לי כל הזונות, וויפיל קאסט די זונה פארן טאג? הונדערט דאלער? וויפיל חברה האסטו דא? האסט 20 חברה? 2000 דאלער דא האסטו? איך דינג זיי פארן גאנצן טאג, דא נעם א האטעל, לייג זיי אלע אריין דארטן, ברענג זיי עסן טרינקען, זאל זיי גאנצן טאג די פעסטיוואל, אלע זענען פארדינגען, שטומער, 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 אלעס איז דא אינעווייניג דא. כי למחר יבואו לשוק, מארגן ווען זיי קומען צום מארק פלאץ, אלא אחר שתשכיר את כולם כמו שירצו, נאכדעם ווען זיי האבן שוין געדינגען אלע זונות און זיי געגעבן געלט וויפיל זיי האבן געוואלט, זיי וועלן מאכן זייער געלט, און ס'וועט זיי אפהיטן די גאנצע די גאנצע עולם, תכניסם כולם בבית אחד, לייג זיי אלע אריין אין איין Airbnb, ותציע לכל אחד מיטה אחת יפה, געב פאר יעדן איינעם א עקסטערע שיינעם בעט, ותן להם לאכול ולשתות, געב זיי עסן און צו טרינקען, און מליחת צמר, געב זיי וואל צו שטריקן, זאלן זיי געב זיי זאלן זיי האבן וואס צו טון, ותשמרם, און זאל זיי watch ן דארט עד שיעבור השוק, נאכדעם וואס די פעסטיוואל גייט אריבער די שוק, די market האט זיך פארשפארט שוין דעמאלטס, ותשיבם למקומם, קענען זיי צוריק גיין צו פריי צו זייערע פלעצער. הלך ודיבר לגברת של זונות, איז דער שליח געגאנגען צו די צו די head mistress, כל מה שאת חפצה אתן לנשים, וואס דו ווילסט וועל איך געבן פאר די פרויען שלך, יותר ממה שתרוויחי נאך מער וויפיל זיי וואלטן פארדינט, ס'טייטש אז מ'קען באקומען cash plus gifts plus א goodie bag, אלעס וואס דו דארפסט קענען זיי באקומען, ונתן לה, און געבן פאר איר כל מה שאמרו וואס מיר האבן אפגעשמועסט, והכניס כולם בבית אחד, מ'האט זיי אלע אריינגעברענגט אין איין הויז ושמרם און זיי אויפגעהיטן, לאחר שעבר השוק, השיב כולם לעיר זענען זיי אלע אהיימגעגאנגען צו זייער שטאט. כך היה עושה כל זמן שהיה שוק והזונות באות, ס'איז שוין געווען א זאך יעדעס יאר ווען ס'איז געקומען די פעסטיוואל, האט ער שוין געוואוסט ער call ט אן, אלעס וויל איך דינגען, אלעס אריין דא ארויס, און מיט א שטיק צייט האט מען די שטאט געזען אז ביי אונז איז נישט דא אזא זאך, במילא איז עס געווארן disintegrated, די גאנצע, די גאנצע, אזוי ווי דזשוליאני האט אויסגערוימט די חברה, ער האט אויסגערוימט די גאנצע זאך שוין מער נישט געקומען קיין זונות דארטן, איז כל שכן ישראל אז א גוי'אישע קאפ האט געקענט דאס טון, דאס מיינט זאגן אוועקגענומען פון די אויגן פון די פאלק דאס, אז דו נעמסט עס אוועק פון די אויגן האסטו נישט די נסיונות, אז דו האסט נישט נסיונות איז דאך גרינגער צו קענען דורכטראגן דאס אן דעם זיך דורכפאלן, כל שכן ישראל צריכים לעשות סייג וגדר לאותה עבירה, any זאך וואס קינד טוט זאך וואס ס'קען צוקומען צו עבירות, מאך א סייג מאך א גדר, און טו די זעלבע זאך אדיר, אפילו ס'קאסט דיר געלט אביסל צו טון דאס און דאס, אבי זאלסט נישט דארפן צוקומען צו די נסיון. הכל על כן ציוה, וועגן דעם האט די תורה אנגעזאגט לא תהיה קדשה מבני ישראל, אז אידישע קינדער, אידישע טעכטער, זאלן נישט זיין הפקר'דיג און גרייט צו זנות, נאר זאלן נישט צוקומען צו קיין עבירה. זאלן מיר אונז האבן א beautiful, לעכטיגע, הערליכע שבת, א גוט שבת, ברוך השם לעולם, אמן ו. אמן! Thank you.